i Lai Siangtho i et leh, Ur khua panin ah Kanaan a zuan dingin, Ur cih pen, Ur khua cih pen Abraham i pianna, a pu, a pa khankhiatna, a pute khankhiatna gam hi in, khuapi hi in ah, milim biakna tawh kidim in ah, Lai Siangtho siam khenkhatte bangin Ur cih pen meikhuk, meikuang cihna hi ci. Tua khua nusia in, milim biakna khua nusia in, kong lah nading gam a pai in, tua ahih man khatna ah nutsiat. I Lai Siangtho ah nutsiat tawh kisai en ding hi leng, na Lai Siangtho en, banga i Lai Siangtho i tawi bangbang en leng, Marka a lian 1-na sung banga nusia pah zengzeng lele amau nungzuite in ah. A lian 1-na banga, Topa Jesu pai in ah bang ci hiam cih leh Jesu in ah nungzuite kiangah hih ci a ci ei ve. A gentehna in ah, a neu 17-na, 16-na ah, Jesu pen Galilee lui gei-ah pai a, Simon le a upa Andrew, ngaman dinga len ngente pai a mu hi. Amaute pen ngaman mi ahi hi. Jesu in amau kiangah, "Hong zui un, mi a mante kong suaksak ding hi," a ci hi. Amaute in tua a ngente uh thakhatin nusia-in a zui uh hi. Maw, a nuai en suk le uh cin, a neu 19-na, sau lo a pai ciangin ah James le Zebedee tapa James le a sanggampa John gunkuang sungah om a, amaute in a ngente uh a khui uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah khawl a, amaute zong a zui dingin sam a, amaute in a pa gunkuang sunga om leh a nasem dinga a sap uh pawlkhatte nusia-in a zui uh hi. Zuih, nutsiat, zuih, pai pah e, maw. Tua ahih manin Khristian nuntakna ah thupha sang ding i hih leh nutsiat neih ding hi. Na nutsiat theih loh uh khenkhat pen, tun zong tua i gen laitakin khat kan lai leng, Hebrew a lian 12-na, sorry. Okay. Okay. Hebrew a lian 12-na en leng, na Lai Siangtho uh na en le uh cin, banga sermon pian, sermon bang lo sim, la thuhilh danin a gen ni in ah. Hebrew a lian 12-na a neu 1-na ah en le uh cin. I Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, teci maw. Tampi, mi tampite cihna hi. Amaute in eite hong um cih a, hong en ahih manin ah, i tunga hong belh pahpah mawhnate, mawhna easily entangle ci, hong belh baih mahmah mawhnate suahkhia in mailam kidemna hattakin tai ni ci. Mawhna pen maw, baihtaka vot banga hong man pahpah om ahi ve mawhna. Khenkhat pen hong man hak zaw deuh om mai thei. Ahi hang hih lai-a tun zong internet khawng na et uh ciang maw, thakhat a na mit uh hong man om ding ahi ve. Pasalte bang numei puansilh mel lo khawng thakhat a i muh vat leh nutsiat ding, tua pen paikan ding baih lo e maw. Bang ahi tam ci giauguau kawma paikan kul cih bang om thei e maw. Tua mah banga i nuntakna peuhpeuh ah i easily entangle a cih ciangin ah hong belh pahpah. Hong belh zawh ciang mawhna pen maw, hong belh bek hi loin ah zung khak sawm zel ahi ve, hong mat zawh ciang. Ei ah singkung banga hong mat sawm gige in ah. Pasal khat, ci, India gama pasal khat, tui a khua sungah guahtui tam lua in ah, guahtui in ah, a guahtui pen a tui khang gawp e. Van manpha khawng zong tai gawp e. Amah tui siam ahih ciangah aman zong leitung pana na om in a leitungah van manpha hong tai maw, tui in hong taih khak leh ci-a na ngak ei ve. Tua pen a et ciangah van manpha hi dingah um in ah, amah zong tuaksuk. A mat leh bizu hi in ah, a bizu sungah zong van hoih tampi na om ahi ve. Aman zong tua pen lui gei a koih. Tua cianga a leitung a kahto leuleu in ngak e. A ngak cianga a vom bang pian khat maw, black color. Tua bang pian khat pai ahih cianga aman zong hua pen zong van manpha hi ding hi ci. Bawhsuk e. A bawhsuk leh tua pen vompi na hi. Vompi na hi na, a galate na hong paikhia ta ve a cih cianga aman hong paikhia nuam ahi hang aman hong khah nawn lo ci e maw. Jesu in, "Lead us not into temptation," a cih thunget nang pen mawhna a zawl ah ka pai loh nangun hong kem in, hong cisak ei ve. Pawlkhat pen tulaite in tua the Lord's Prayer pen, "Lead us into temptation, but deliver us again," ci a ngen ei ve ua. A mawh a temptation nangawn zong phul nuam e. Jesu in, "Lead us not," ci e maw. Hong zuisak ken. Tua khatna ah i lungsim ah om dinga i deih pen nutsiat ding om hi. I nutsiat zahzah a i vanzang ding hi. Max Lucado in a laibu gelhna Traveling Light ci e maw. Khristian khualzinna pen zangtaka vangam lam pai ding hi ci e. I van hong giksak bangteng hiam ci e man. Tua laibu zong na na sim uh guai. America na tun zo laibu hoih zong na na sim zel leu cin maw. Lai Siangtho bu bel khatna sim ding hi. A nihna, laibu dang zong a hoih nono sim ding om ahi. Tua kei a dinga ka favorite writer khat pen Max Lucado hi in maw. Ai banga podcast khawng ah zong amau thugen khawng om in cin. Khatna, tua Traveling Light, zangtaka khualzin ding hi ci. Pawlkhat pen giktaka khualzin e, Khristian nuntakna. Khatna, a nihna, sihsak ding nei na hi a ci nuam hi ve. Nutsiat bek hi lo. A nusia bek hi nawn loin i pai leh Abraham pen maw, Ur khua pana a pa tawh a innkuan bup uh a hong paikhia in ah Haran kici gam hong tung ei ve. Haran gam hong tun tak cianga Abraham pen Pasian in ah Kanaan a pai dinga a sap hi. A hiang a pa pen teek lua e. Terah, a pa Terah pen teek lua ahih cianga paipih thei nawn lo ahih man, tua Haran gamah kum bangzah om hiam cih leh kum 200 val i Lai Siangtho in ah Abraham pen a khualzinna zomsuak thei loin kum 200 val om ci ei ve. Terah a sih ngak ei ve. A pa Terah pen hong sih zawh tak ciang a khualzin zom thei e. Tun zong van gik bek hi lo. Something that slow you down maw. Na khualzinna hong zekaisak. Tuzing zong nong kithawi dan uh, innkuan khenkhat pen a kithawi ciang zong man thei lo. Kithawithawi in a hiang man hun nei lo. Kuan hun ding zong hi thei lo. Ko kiangah ute khat, Vaiphei ute khat tunai in hong sihsan ven. Aman, amah pen manlang mahmah. Na hih ding peuhpeuh man a manlang ei ve. A zi pen ze ol hithiat khat hi na. Thugen dinga, Vaiphei khua khat thugen dinga, tua pei nih nei scooter kicite tawh maw. Aman ah, pai o, pai ni ei ci. A inn uh, a khan ci leng tuaksuk, a scooter pen aman tuan pah, tuang pah, a zi pen a tuang khinsa e man. Tai pah vingveng, tai pah vingveng, tai 10 lam hiam tai khin ta. Tua ciangah aman ah tai tai lai a, a huih khawng vot sim ve maw a cih leh a dawng om lo. A nung hek leh a zi na om lo. Leh kik leuleu in ah, a inn a vat pai leh a zi pen a van teng tawh a tuan nading mun mah na ding litlet lai ci e maw. I nuntakna maw, Terah banga hong zekaisak, i tun nading tan hong tungsak lohna om ei ve. Tua pen na it mahmah khat hi kha thei. Na ngaih mahmah, na gal hi lo. Abraham a dinga a pa ahih cianga Kanaan gam maw, ka pa maw cih teel kul e maw. Baih lo ve tua. A pa zong teelhuai. Ahi hang a pa ngak le la a khualzin zom thei lo. A sih kul ei ve a pa. A sih tan ngak vete. Tua hanga sisakin a ci kei ve hi lai-ah. Sihsak ding om e. I Lai Siangtho ah sihsak ding na tam mahmah e. I nuntaksak khenkhat pen ei a ding hoih lolo om hi dan ei ve. A gentehna in ah na Lai Siangtho ah Kolosa maw? Kolosian, Kolosa a lian 3-na en leucin sawltak Paul in ah hoih taka gen ei ve sihsak ding. A lian 3-na Kolosa maw? A lian 3-na na na en leucin. A neu 5-na ah, ei Kolosa a lian 3 a neu 5-na ah, ei pau a sim thei kua om hia? A mu khin ni om hia? Sihsak ding nam nga gelh e hi lai-ah. Om pak lo maw? Khatna bang ci ta? Na sihsak ding uh, khatna, a lian 5-na, neu 5-na maw? Chapter 3 and verse 5 pen ah, put to death hi pah ei maw? Sexual immorality ci ei maw? Nu le pa kikala hih lai-a ka zi ka pasal tawh kilunggulhna pen hi lo ei ve hih lai-a kigen. I zi pen nu le pa kikala i lunggulh ding hi. I zi in zong a pasal pen nu le pa kikala hong lunggulh ding hi. Ahi hang hih lai-a Paul in a gen pen bawngtal in ah, bawngtal in ah, bawngpi, a kua bawngpi ci om lo, a huk hun sunga a delh banga, tua bang lungsim, tua nusia un, sisak un ci e. Nu le pa kikala thangtatna, a nihna impurity, a siang lonate, tua dena nu le pa kikal tawh kinaih mahmah e. Ngaihsutna siang lo khawng maw, sihsak ding e. Khristian i hih zawh ciang i thah ding na na om hi ve aw. Tua hanga nihna, banga siantho lohna, ngaihsutna siantho lohna, tua ci ding hi a, lust. Tua ciangin ah evil desire, a hoih lonate deihna. Tua ciangin ah huaihamna, greed. Tua ngate pen sisak un ci e. Sihsak. Tua i upmawh sang, i upmawh sang tun i nuntakna tua banga khemna hong pai ciang maw, Khristian nuntakna hih ci-a kici ei ve. Tua i gen pen Roma lian 6-na in zong gen e. Maw, Roma lian 6-na, na Lai Siangtho uh na na en leucin Rom a lian 6-na bang ci hiam cih leh, a neu 2-na ah, we die to sin ci ve. Mawhna a si hi ta na hi uh hi. Maw, mawhna a si na hi uh hi. Tua hanga, mawhna a si hi leh, a gentehna in tun, khemna hong pai ciang hih ci-in ci ei ve. Nang khemna aw, a sisa na hi, ci ding hi ci e. A lai, mawhna khenkhat pen i nuntaksak mana amah nungta na na hi. Sawltak Paul in tua Roma lian 6-na, consider them, King James Version pen ah reckon them ci ve. A si in ngaihsun in ci ve hih lai-ah. Maw, reckon them. Hih lai-ah a sisa in ngaihsun in. Khemna hong pai peuhpeuh ciangin ah a si na hi nang. Kei tawh kisai-ah nang a si na hi. Kei a thu nei nawn lo ding na hi, ci ngam in a ci ve. Tua Ravi Zacharias in ah, tun Ravi Zacharias laibu khat, Why Jesus cih laibu, tutung Virginia ka hawhna uh ah, a sem amah, naute khat in hong pia hi. A sungah tangthu khat hong mai ve. Tua tangthu pen hi ci a ci ei ve. India tenah mythology maw, mythology cih ciang tangthu dan khat. Tua tangthu penah kumpi le kumpi kido inah, kumpi khat pa pen inah pasal khat Goliath bangah a hat mahmah khat nei ci. Hat mahmah inah tua pa pen inah mi pen nam a khut nih a len inah tua cia vat lel, tua vat ziahziah inah hih pa pen a kithah madong kizo lo ding hi cih thei uh in. Tua hanga khat pen inah a nunglam pana va pai inah a lu va tansak hi ci, a lu va tansak. A lu a tawn lam thei lo inah hih a lu pen tawng ta. Ahi hanga vat ziahziah lai ci. Vat ziahziah, vat ziahziah ahih cianga a tawpna a cih nang uh thei lo. A lu bei sat, mi thatthat lai. Numei no khat a nungah va pai ci e. Numei khat inah, na lu om nawn lo a cih leh tua ciang amah puk pan ci e maw. A lu om loh lam thei lo a vat ziahziah hi tua kei ve. Na lu om nawn lo a cih leh puk hi ci, si hi maw. Tua hanga tua Ravi Zacharias in a genna, mawhna pen na lu om nawn lo hi ci leucin hong si pan ding hi ci e maw. Singlamteh ah Jesu inah na lu hong satkhapsaksa hi. Gulpi lu pen singlamteh ah a kituankhamsa hi maw. Zawh ahi ta, Jesu in a cih ni inah dawimangpa lutang pen a kisatkhamsa hi. Tua ahih man tua sihsak cih penah a sisa na hi i cih ciang gualzawhna kinei ahi ve. Tua lo a i nuntaksak semsem le maw, amau zong mawhnate pen maw tam semsem. Khat bek ding i sak le amau a battalion a hong pai ding e. Amau zong banga miksi pen maw, sugar omna, cikhum omna khat a muh nak le a lawm teng va sam e maw. Hong kizui pah nginngete. Kua hiam khat inah, Muslimte zong gam nuam zong inah khat pa tung masa. Aman a noptuak kei cih a theih nak le miksi mah banga a lawm a tanga hong pai hi a ci. Mawhna zong tua bang ei ve. Khat na phal le maw, a dang zong, a dang zong, a dang zong hong lut ding ahih man sisak in. Terah a sih tak ciang Abraham in Haran gamah Terah hong vui in, tua a vui zawh ciang amah pen khatna nutsiat nei, a nihna sihsak nei. Khristian nuntakna tuate stepping stone ci ni inah, kalsuan nadinga siksan hoih mahmah hi. A thumna bang hong om hiam cih leh paito, paito in ci e. Lai Siangtho ah kammal khenkhat zattak mahmah uh. A gentehna ah paito le paisuk Lai Siangtho ah tamveipi a kizatna mun khat om ahi ve. Judges pen bang kici ta ei a, Thukhente maw. Thukhente pen ah na en leucin Thukhente, Thukhente ah a lian 14na na en leucin. Thukhente a lian 14na, a neu 1na, paisuk cih tawh kipan pah ei. A lian 14, a neu 1na, kua le a paisuk pen Samson paisuk hi khatna, a neu 5na na en leucin. Samson pen a neu 5na, Timnath ah paisuk ci leuleu maw? Ha? Na mu hia? A neu 5na, a neu 7na zong na en leucin. Amah paisukin tua numeinu a va hopih a, aman deih mahmah hi ci e maw? Paisuk thumna, a neu, tua pen a neu 7na maw? A neu 10na en leucin. A neu 10na zong, a pa en dingin amah zong, tua numei i a pa en dingin ah, amah zong paisuk hi ci e. A pa zong amah en dingin paisuk ci. Went down mah om leuleu e. 19na, a neu 19na zong paisuk mah hong om lai. Koi lai-a pai hi ta mah? Askelon ah paisuk ci e, a neu 19na ah, a lian 15na ah khatvei kizang in ah, a neu 8na, a lian 15 a neu 8na ah na na en leucin. Hih lai-ah amah paisukin koi-ah om ci hi ta? Suang Etam suangpi ah. Hih lai pan khat i gen nop om e. Samson nuntakna pen maw, paito cih om ngei lo. Paisuk vive. Paisuk, paisuk ahih mana a tawpna a galte na mitkhel, a tawpna a galte rice mill, a buh hekpa a pang e. Sih lawh e. Tun zong no, na nuntakna uh en leucin, a paito pawl maw, a paisuk pawl? Mi khenkhat a paisuk om ahi ve. Khangto i cih leh khangsuk om hi leh kilawm. Khangsuk. Kiamsuk maw. Khantohna a om mah banga, kiamsukna na na om e. Tua a kiamsuk i cih, paisuk cih pen, Khristian nuntakna pen, thakhat a, zan khat thu khawnga, sangpi tung hi lo ai. Tun zong bangzah in, hiah i biakinn sungah tukin ah, halleluiah, 1000 vei ci leng zong sangpi tung hi nai lo. Khristian nuntakna pen a kum zong na kul ei ve. Pai tohtoh, damdam mah pai tohtoh na na hi. Pawlkhat pen maw, a graph, Mangkam kawmkawm hang it, America hi lel hi ven maw. Thugenna khenkhat ah ciamnuihna kawmah ka gen theih pen, zukhamte nangawnin Mangkam zang ahih leh en zong i zat zel ding hi ci e maw. A graph ci leng en ding hi leng. Tun Jacob nuntakna bang en leucin maw, a graph en leucin, kahto in kesuk in, kahto in kesuk ei ve, Jacob bang. Thakhat a lungdam, a lian 28na, Piancil 28na, hih lai-ah Pasian om ei ci-in sathau bung nge maw, Pasian kiang kiciam kei. A zing ciangah amah pai-in a pu kiang, a pu Laban kiang tung. A pu tawh kikhem, aman zong a pu khem, a pu in zong amah zong khem. Deihkhop a kikhem tuah. A pu tanute tawh zong a pai ding zong hilh lo. Paisim maw. Tua bang a paisim. A hiang a hong kikna, a lian 32na, vantungmi tawh lui gei-ah kibuanin, Pasian in amah buan ahih tak cianga a khalam nuntakna pen kahto leuleu. A zing ciang a u tawh kimu ding ahih mana lau mahmah in ah, zuau teng mah tawh kesuk leuleu. Tua bang a pai ei ve Jacob. A hiang ama tapa Joseph nuntakna pen, Joseph pen damdama kah toto ei ve. Thongah minkhum, Potiphar zi in khem, kesuk tuan lo maw. Nuntakna tua dana a pai. Thakhat a kahto a, kesuk a, ha? Thakhat a kahto zel, mi na tam mahmah hi. Pawlkhat pen damdama khangto, khangto, khangto. Tua mahmah manpha hi ve. Tua hanga Abraham nuntakna pen, hiah paito a cihna hang bel, Egypt ah na pai hi ve Abraham. Bang dinga Egypt ah pai hiam cih leh, Kanaan ah kial tung. Ka laisai. Kanaan ah Pasian in sawl in tua mun ah kial tung. Pasian um lote gamah an om. Pasian umte gamah an om lo. Biakinn khenkhat zong maw an om lo. Pawlpi khenkhat zong maw an om lo. An om lo ciang mi pempem lele. An om lai teng maw mi hong pai ding ei ve. A hiang mi an a om not loh ciang mi hong tawm tetek ding ei ve. Leitung in ah an tam nei ei ve. Amah an lim, an lim a bat hang tawntung a dinga a manpha hi lo. Egypt in bel an tampi nei e. Abraham zong tun na na mat ding uh khat. Abraham in ah Kanaan ah na teng a suak le bel buaina khenkhat tuak lo pah ding hi ven. Na teng loin amah zong paisuk khat nei kha hi ve tua lai-ah. Paisuk khat nei kha hi cianga Egypt va tung e. Egypt a va tun ding cianga Abraham pen lau ta. a zi mel hoih ahih ciang maw, Egypt tenah nang pen ka pasal hi ci lecin, nang hong deih manun kei hong that ding hi. Ka sanggampa ci-in ci e maw. Zuau bang gen kul e. Upna tawh na kalsuan kei uh le maw, zuau zong gengen kul e. Tua ciang upna tawh na kalsuan kei uh le maw, lauhthawnna, patauhna hong om ding ei ve. Maw, patauhna om khol, zuau gen ding tawh a kizom ngeingei le upna tawh kalsuan lo na hi ve. Abraham pen upna tawh Kanaan hong tungta, giahphual zong nei, Pasian mai-ah zong meihal biakna nei khin. Ahi hanga tua munah lungdam ei Topa, ci-in tengsuak le kilawm, tengsuak lo. Egypt ah va paisuk e. A va paisuk leh zuau zong va gen, a zuau gen tengin zong Pharaoh, Egypt a kumpipa i nawngkaina tun e. A zi bel na na laksakin, tua lai Pharaoh te na zi hau mahmah ci ve. Tua harlot maw, zi neu kepna, zi kepna inn pen kigual zihziah ahih cianga, Sarah i Pharaoh tawh a lupkhop ding hun a turn tung nai lo. Ahi hang inn khatah koih ei ve. A Pharaoh te pen tua lai-a amau numei hau lel ahih cianga, tuni ta khua nu, a next a hua nu ci a pai hi mai thei. Sarah a a tun ma a Pasian in Pharaoh pen limtaka gimna ngahsak ahih cianga, Pharaoh in ah hih gimna zenzen pen hih numei that hang hi. Abraham zi hi cih hong thei in, bang hanga hong khem na hiam ci ei ve maw? Bang hanga na zi ahi pen ka sanggamnu ci na hiam? Paikhia un ci e. Tua ciang i Lai Siangtho ah Abraham paito ci ta ei. Tuni nute naute, paito lam peuhpeuh a hoih ei ve. Paito bel i khua-ul kai e maw? Paisuk bel nuam zaw deuh ei ve. Ahi hang paito pen i khua-ul kai, gimhuai, hanciam kul. Ahi hang paito peuhpeuh Khristian nuntakna hi. I la khat in zong a sangna lamah ka kahto hi ci e maw? Nisim a thak ka tung hi. I Khristian nuntakna pen nisim a thak ka tung hi a ci thei hi leng bel met ding in ah, ei la ka phuak ding hi leng, a sangna lam ka kahto hi ci lo in ah, a phei lamin ka pai hi. Nisim in ah lui teng mah ka mu hi. Ahih kei leh, pawlkhatte a ding bang, ka tuaksuk zel hi. A lui teng mah, banga ka an lui teng mah ka satsuah toto hi ci leng kilawm e maw? I la in ah kahto nuntakna pen a paito ahi ci e. Tua hanga hih lai-a, paito cih i Lai Siangtho in ah i nuntakna peuhpeuh ah a kahto mi hi leng thupha a sang mi hi. A kumsuk peuhpeuh pen, dena i et, Samson paisuk, paisuk, paisuk in a tawpna hankhuk sung paisuk. A laisai. Tua peuhmah bel, paisuk a tam leh Sia Thawng No in ah min phat gawp hi tua ke, Sia Thawng No tua Job Thawng No pen. Phat gawp ahih cianga aman ama dawnna hoih mahmah khat a dawng ahi ve. Tua zah in ah hong dom sang kei un, ka kiatna sang lua in teh ci hi tua ke. Mi nong phat khawng ciang bel nuam kisa pong e maw? Ahi hang tua zah in ah hong dom sang kei un, ka kiatna sang lua kha in teh. I nuntakna maw? Kahto, kahto. Thakhat a saupi i tung kei zong a thak kahto. Tun zong na Lai Siangtho thei uh a kibehlap hia? Lungdam ei. Mi khenkhat maw, kum 20 bang, ka pianthak zawh kum 20, ka pianthak zawh kum 30 ci-in ah, Johan a lian 3 a neu 16 bek thei den. Ha? Late 23 zong hoih ka sa mahmah ci, ci dep. Lot ngah in gensak ding hi leng, Topa in tu banga hong cingpa hi a, bangmah kisam kei ning cih tan bek thei. A ban pen bang hi ta le ci ci veve. I nuntakna pen maw, kilam nading zah a tui thun lo hi ve. Kilam nading zah thun lo. I puksih loh nading ciang bek a nei. Sia Cin No in hoihtak thu hong gen kei leh kal khat sung i devotion zang lo a Sia Cin No sermon nga kem ne ding hi ciang cih dan khawng a pai ahih mawk leh, Sia Mang Bawk in a limtak hong gen kei leh kal khat sung maw, tua bekbek mah satsuah a, tua tawh nungta ding hi ciang na cih ngeingei uh leh khangto ngei lo ding. Tua hanga keimah mah in ah, keimah mah in Pasian thu ka theih ding, ka hanciam ding bek lo. Lai Siangtho zong maw, i phen dan khawng, mi khenkhat pen maw, a Lai Siangtho uh thak sinsen, kum 5 thak, kum 10 a zong thak veve. Tuate a pen a nawngkai ei ve. Sim ngei lo lua cihna hi maw. Pawlkhat bang, Mikangten la nei e. My Dusty Bible ci e. A Lai Siangtho sim ngei lo lua i cianga vut le vai a tunga na na om e maw. Nipi ni zingsanga hu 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 cih kul e. I Lai Siangtho zong phot kul liang. Thawhsak kul liang. Tua bang khawng a om leh, innkuan khenkhat Lai Siangtho simkhawm ngei lo lua i cianga a pa un ah, tuni Nipi ni hi ven, Lai Siangtho hong zong dih ve ua ci, zong cih lawmlawm. Kizawl ta lo lua i ve maw. Lai Siangtho hong zong dih ve ua a kicih ngeingei le bel, tua inn sung bel Pasian thu tawh so litlit lo cihna hi ve. Tua hanga tun zong no mobile ah nong puak thei uh hi e. A hiang mobile ah na puak uh leh na nasepna uh zong na man peuhpeuh uh ciang na sim le uh cin maw. A mobile pen biakinn sung beka sim nanga nong zat uh leh man lo e. A hiang na paina na uh ah tua digital, tuhun pen digital age ahih man maw. Na sim nading uh kei tu tunga article, thului kong gelh nunung pen Sizang net ah zong ka piak hi inah, hong pai hiam bel thei keng inah, i biak Pasian cih pen Matthew a lian 6na, tua zangkung pana vanleng a leng inah, Mandalay tawh pana Kawlpi, tua sunga ken ka tut munah mi tam lo maw, a vanleng sung mi tam lo. Ken hih ka Lai Siangtho pen sim hithiat e. Sim hithiat in ka sim leh Pasian in hong mu, Pasian in hong thei, Pasian in ah hong kem, Pasian in ah hong vaihawmsak cih pen Matthew a lian 6na, tua sung pana Pasian in ah a Lai Siangtho tua vanleng tungah mu ka hih ciangah maw, gelh pah e. Gelh pah in tua pen hong hawm sawn kei ve. Vanleng tung hi ta ve, meileng tung hi ta ve, i nasepna khawngah tua Pasian thu tawh a na nungta paitoh ding a na hanciam. Kum beisa sangin Pasian ka itna khangzaw, la ka theih tamzaw, Pasian thu ka theih tamzaw a ci thei hi leng bel maw, a khangto hi ve. Ahi hang behlap zong om lo, behlap sanga i lungpawng mangta, mangngilh hau zaw cih bang ahih leh bel, tua khat hi ei. A banah kikhenpih, separated, kikhenpih nei in ci nuam hi ve. Sihsak tawh, nutsiat tawh kinaih mahmah hi. Ahi hang Abraham nuntakna pen khen, kikhenpih, separation tam mahmah hi. Khatna, aman ah hiah Lot tawh kikhen e maw. A lian 13na, Abraham thupi ka sakna pen, Lot pen a tapa bang hi in, a sanggampa ta hi in maw. Aman ah bawng hau lua, gan hau lua, Lot in zong hau lua, a nasemte tui hanga kitawng, an tawm mana kitawng. Abraham in hih ci a ci ve Lot kiangah, ka tapa aw, hih thu hoih lo hi. I nasemte kitawng a om hoih lo hi. Tua ahih manin ah gamla lianpi om a, nang taklam na teel leh kei veilam a pai ning. Tua ciang nang veilam na teel leh kei taklam a pai ning. Teel in ci e. I Lai Siangtho i et leh Lot pen khua dak in ci. Mualtung pan khua dak in. Koi lai mu ci ta? Jordan gun, tua gun pangsuk mu in. Tuipi sitan maw, tua tan a luangsuk dimdem mu in. A Lai Siangtho na en le uh cin, a Lai Siangtho ah within bracket ah maw, a kikual sungah sentence khat a kigelh om ahi hi. Tua sentence pen bang hiam cih leh, Pasian in Sodom le Gomorrah a suksiat ma hi-in, tua mun pen Egypt tawh kibang hi, ci hi ve. Egypt tawh kibang. Na na mat ding khat uh. Egypt bel nusia ta. Ahi hang a lungsim in Egypt nusia lo. Lot pen maw, Egypt pan hong paikhia khin ta. A pa hong zui a hong paikhia khin ta. Ahi hang Egypt nusia nai lo. A lungsim sungah Egypt, Nile gun gei khawng mah nop ve aw. A tangmai mah lim ve aw maw. A mazel hi a, a lothang hi a maw, a phulun hi a. A duh teng uh, a ngasa mah tua teng ngaihsun kha zong hi kha thei. Tun zong i nuntakna ciatah Mangten point of reference ci hi ve. A gentehna ah, hih lectern pen, hih dinna hih pen, ahih kei leh pulpit cih khawng na muh khitsa a om mana, pulpit a kicih nak leh na mitkha ah, hiah na khuak ah pulpit lim a om khin ta ahih man, pulpit a kicih nak leh a lim ding bawl lianlian e. Ahi hang pulpit mu ngei kei lecin, min pulpit ci leh a lim ding om thei lo. Reference nei lo cihna hi ve hiah sungah maw. Lot pen in a reference hiah nei ahi ve. Egypt bang ei, ci ahi ve man. Egypt bang ei, hua Jordan gun gei. Tua hanga teel ahi ve. Tuni-in ah Lot tawh hong kikhen ahi ve, Abraham zong. A nihna a kikhenpih lakah Ishmael tawh hong kikhen e, a ta masa tawh hong kikhen e. Hagar tawh a ta. Tua zong Pasian in, na gam luah ding hi kei, paikhiasak in ci. Na inn sunga ka teel pen hi kei, paikhiasak in. Abraham a dinga ama ta mah Ishmael a sawlkhiat ding hak mahmah ding hi. Baih lo. A picing hi ta, maw, a tangval hi ta. Bek lo a tangval tua teenage hong khengto dinga Judate ngeina ah pawipi bawl e. Tun bel inn khat suang thei ding cih lungsim a nei uh ciang pawipi bawlsak e. Ishmael a dinga pawipi zong bawl khin. Tua zawh ciang Pasian in, na inn sunga gamluah ding pa hi kei, na min a la ding pa hi kei, sawlkhia in ci. Lot tawh kikhen pen baih zaw lai. Ama sung pan piang hi lo, a sanggampa ta ahih man. Ahi hang ama sung pana piang Ishmael tawh hong kikhen pen baih het lo ding. Tua sanga a baih lo zaw lai ding pen Pasian in ah, Isaac in hong bia in, ci e maw. A tapa Isaac in hong bia in. Tua zen bel, no, a Lai Siangtho Piancil a lian 22na maw. A Lai Siangtho en leucin, a Lai Siangtho in ah, Abraham zingsang tho baih a, ci e. Ka laisai. Bang hanga tho baih hiam cih leh Pasian thumang nuam kisa tho baih ei ve. Ei bang hi leng, Topa, tua dihdih nang zong zan kim zan khang a nong gen hi na, na ihmut nuam lo hi kha inteh Pasian aw, hong kingaihsun phadih in. Tua nong gen khak pen kei zong zan kim laitaka kong zak hi na, tel mel kei veng aw. Ishmael ci maw, ahih kei leh Isaac mah ci zaw na hiam aw? Ka zak khelh ahih khak leh maw, Ishmael khawng a ci gige zong hi thei na hi ve, khawng ci leng kilawm maw. Deih kaih leng maw, na khenkhat tua ci a piang hi ve aw. Aw, kong hong mang mah ning ei. Tu ban kum khat zawh ciang hong mang ning ei cih thei e. Ahih kei leh kha khat zawh ciang hong mang ning ei cih thei e. Ka tapa beek tua Isaac nong piak pen mangpha khakna ankuang khawng hong um phot nung ei zong cih thei e. Abraham zingsang tho baih in, a zana Pasian in ci ahih man maw, zingsang tho baih in kithawi pah ci hi ve. A laisai, Pasian thuman tua zah a kilawp mawk cih bel. Hih lai-ah Abraham te pata thu pen maw, ko lamah palik bu khat, district superintendent maw, khat om ahi ve. I sanggam Thado kampaute. Tua pa in ah biakinn a sermon thu gen, district pan a kaito ve, SP hi e. Aman a hici a ci ve. Palikte dan ah, palikte i law ah maw, Abraham pen mat ding hi. Attempted murder hi ci ei ve. A ta thah sawm mawk ahih ciang maw, a vai tua ci a veng thei ding hi lo hi ci ei ve. Palikte hi le maw, a ta tem tawh dawt sawm ahih tak ciang a that lo hi. A hiang dawt sawm hi mawk, khau tawh khih khin a, a nuai a mei koih khin ahih man maw. Palikte in ah, ei i Lai Siangtho i et ciang maw, tua lam mu ngei lo ve. En bel ka lai Abraham kilimpiak ta kei maw, Pasian it ta kei. A it lo lamte et ding dan a bel Abraham pen a tapa thah sawm hi gige hi le lai ve. A hiang a thupi mahmah pen Pasian in a sawl man ei. It mahmah a, a tapa in ah ni thum pai e maw, ni thum lampi hi e. Ute naute, tua Moria mual pen koi ah om ahi tam tun? Piancil a lian 22na Moria mual pen Lai Siangtho siamten a gen ciang a, tua Solomon i, Solomon's Temple a kingakna tua mual pen, tua lai-a Moria mual hi ci ve. Tua lai-a Moria mual hi. Tua bek hi lo. David in ah Israel mi pen bangzah pha cih a sim ciang a maw, vantungmi in ah sihna tun e. Pasian in ah na galte mai-ah ni thum tai zaw ding maw? Maw, ahih kei leh ni thum sihna tung ding maw cih khawng teelsak e. Aman ah Pasian khut ah kong kipia hi ci e. Ni thum sung si ziahziah e. Tua sihna pan a a suahtakna ding a meihal biakna hong piak ding ciangin David in ah i Lai Siangtho i et leh mipa inn lo khat ah hong pai-in a bawngte lei sawmin, a bawng lo kaihna teng zong meihal nang a zat sawm. Tua pa in ah, kumpipa aw, ka bawng zong la inla, tua ciangin ah a van teng zong meihal biakna zangin, biakpiakna zangin ci. Lei loin, lei loin Pasian bia kei ning ci e maw man. Kei hong bang hong na sak loin ah, it has to cost me something maw. Kei lam panin ah supna loin ah biakna pia kei ning ci e. Tua mun pen zong tua Solomon Temple mun hi ci e maw. Mun poimawh mahmah hi e tua Moria mual i cih pen. Tua lai-ah Abraham in ah a tapa tawh kikhen nading khat nei e, Isaac biakpiakna hong nei e. Ute naute, tun zong na it penpen cih khat om ding ahi ve. I it penpen, tua sang kong it zaw hi Topa i cih theih le maw, khantohna ahi ve. A hiang i it penpen bel kikhah thei lo ve maw, kilen nuam ahi ve. Naupang pen hong pian tungin maw, naungek en leucin a khut hi ci-in ah, hi ci-a om den ahi ve, a neu lai. A hiang hong lian deuhdeuh kha bangzah hiam hiang a khut hong kikhah deuhdeuh e. Khristian nuntakna zong tua bang hi ci e. Kei a ding, kei a ding cih bekbek panin khang a khangto tektek hi leng piak nopna maw, tua a pai ci e. Tua hanga Abraham zong hiah hong kikhen hi e. A banah, a banah Pasian biakna, tun zong i Lai Siangtho en kik leng, a lian 12na maw, Abraham pen a thupit mahmahna, meihal biakna, lungdam koh biakna nei tawntung e. En leucin a lian 12, a neu 7na, Topa Abraham tungah va kilak a, hih lai mun pen nang le na suan le khakte adingin kong piakna mun hi, a ci hi. Tua munah amah in Topa tungah, ama tungah a kilak, a kihilh Topa tungah biakpiakna a bawl hi. Tua ciangin ah a neu 8na ah zong om leuleu, biakpiakna altar maw. Amah tua mun panin ah nisuahna gam lamah mualte ah pai a, Bethel le Ai kikalah a puanbuk a lam hi. Tua munah amah in Topa min a sam a, meihal biakna a bawl hi. Innkuan a Pasian keel khat, tuu khat go a biakpiakna pen Abraham in zangzang hi ve aw. Tun zong kong khat hong gen pak leng. Thugenten, thugen siamten hi ci a ci hi ve. Abraham bawngte a om lai diam, khat zong om nawn lo. A gan neihte. Ahi hang Abraham neihsa, zatsa, tuni-a a om om lai hi ci hi ve. Tutana a om. Tua pen biakpiakna a suangte maw. Meihal biakna a suang ciante. Tuate tutana om lai hi. Mang lo hi. Bang kho penpen a, bang to penpen hiam cih leh i biakpiakna mah to pen ci ve. Maw, altar i cih pen to pen hi. I mawtaw khawng a to pen ding i sak leh na to khol lo dan hi. I lungdampih pen ahih teh hang i inn khawng zong maw, second khat bangzah, minute bangzah hiam a, vut le vai suak thei hi. Ahi hang tua suang zen pen kei 1990 kumah Israel a zin e, kha thum sung va om e. Holy Land, the Past and Present and Future cih Saint George College ah va kah ka hi ve kei. Amau, desert ah gamkiu ah mun khat ah hong paipih in ah, Abraham i, a inn hi, Abraham i a vanzat hi kici khat na om e. Archaeologist ten a tawhkhiat maw, suang ei ve tua pen. Suang a kiciang hi. A lai, Abraham i a zat ahih ngel leh a suang bang va kizut thei e maw. Pu Abraham in zong mu ding ci leng cih khat om e. Tunin zong ute naute i nuntakna maw, na tuntunna uah biakpiakna a nei thei. Innkuan cidam, minam cidamte pen Pasian mah a delh tangtang teng dam ahi ve. Tun America tung ciatciat homeless zong hong om ding hi ve maw. Ut in ut kei leng homeless zong pawlkhat om khinta. Bang hanga homeless khawng hong om ding hiam cihleh, amau nuntakna a gina lo teng mah hong hi ding ei ve. Hih gamdan ah, a social security pen, le ama, banga a sepna ah na zulhtatin, tuate na ama tangthu a hoih het lo a gelh ta maw. Employ dinga zong employ ngam hi nawn lo cihte pawl hong gelhsak ziau le bel a laisai bang mu ding hi a. I nuntakna ken thupi ka sak pen tun zong i vek a khang kim lo ding hi ve. Falam le Khalkhate zong tua sanglawmpa Dennis Ngun Thawng Mang in hi ci a ci hi ve. A khang ding pen 100 panin ah, 100 40 khawng bek khang in te ci e maw. 60 pen khang lo pawlkhat zong kiam lo. Pawlkhat pen kiam suksuk veve. America tungin kiam veve. Depression nei cih khawng. Zu mah limbawl pah maw. A laisai. A mikangten zong zu a dawn lo bel hi lo. A iang ei pawl in ah i muh vanglak cianga a sungah bual nuam phial, a dawn zong hi nawn lo. A sungah bual nuam phial cih bang. Tua bang khawng ahih tak cianga maw, kikem nawn lo, kidek nawn lo. Na i muh peuhpeuh. Kua hiam cih dan hileh, sa i nek zawh loh lai-a, i duh mahmah lai, i nek theih ding lai-a maw, i nek theih ding, i cidamna in hong phal lai-a, a sa om lo. Tun sa om pikpek, cidam nawn lo leuleu. Ne thei lo leuleu. I nek theih ding lai-a sa om lo. I nek theih ding ciang sa kine thei nawn lo, i cidam nawn lo. I nuntakna Pasian mah altar, biakpiakna tau a bawlbawl, tuate mi hampha hi ve. Maw, tua pen na na hanciam le uh cin. Thupha cih pen maw deih ciat hi ve. A iang thupha in siksan nei ei ve, lampi nei ei ve. Tua hanga Topa mai mah a na zong Abraham bangin thupha hi ding na hi a cih hang, amah tua thupha hi ding lampi tawn ahih man hi suak e maw. Milian hi ding na hi hong kici le zong a lampi tawn kei leng bangci lian ding hi a. Mihau hi ding na hi hong kici le zong a lampi tawn kei leng hau ngei lo ding e. Mipil cih nangawn zong maw, pil nading lampi tot kul e. Tua tawn lo a pil om ngei lo e. Tua hanga tua Pasian thupha a sang Abraham in zong biakna tau bawlbawl e. Lot in khatvei zong bawl lo. Bawng tua zah nei a, tuu tua zah nei a, keel tua zah nei a, ka lai Topa tungah ken zong lungdam ko bek ning khatvei zong ci lo. Ute naute, tua hanga a neih a lamteng mang khin le lai ve. Pasian a ap ngam loh, a tultul a a neih gante nangawn khat zong nek ding a om loin mei le katin kangsak lele. Tunin zong Pasian mina i zatte manpha hi cih leh tua ciangin a piakhia in, piakkhiatna. Ute naute, tua piakkhiat Abraham in kua kiang pia ci hi ta, tua a lian 14na ah Melkhizedek kiangah gal va do ahi ve Abraham in. Gal va do in 318 tawh ama innsung pan, a lai, mi a tam ding dan uh. Abraham Church cih khat om thei ding dan hi ve aw. Abraham pawlpi. 318 gal do thei pasal. Tuaten zi nei ta nei ci leng America bangah Abraham innsung pawlpi khat pen a lian mahmah suak ding ahi ve. Maw? Ei zong 100 khawng hi ciang tam kisa pian pahpah hi ciang maw? Ina, Abraham a pen gal hong zo, Sodom te a, Gomorrah te a, tuate i hauhna khempeuh tawh hong kik kina. Aman Pasian tung lungdam kohna sawma khat pia hi ve tua. Sawma khat na pia. Sawma khat hong pia in cih a om ma na pia hi ve. Om nai lo tua lai. Tun zong sawma khat khawng kinialnial lai. A taktaka maw, Kha Siangtho in a luah peuhpeuh pen Pasian in hong hilh lele piak ding cih pen maw. Aana tawh piak teitei ding hi, it pipi a, pe nuam la bang, pe nuam lo la bang dana, tua dana om lo hi ve Abraham pen. Ka piak ding hi. Malaki a lian thumna khawng om nai lo. Na inn sungah thupha van kong honga kong sunsuk nadingin na storehouse ah maw, na buhkholna kong piak nadingin ah, America context a gen leng na bank account ah sum pen kong khol nadingin ah hong pia in ci ve Pasian. Tua pen Abraham hun lai-a sawma khat thu om nai lo. A yang Abraham in ah piak ding pen na na ciamteh ding uh, siampi tung pia hi ve. Salem sia, kumpipa tung pia. Na pia in ah, tua a piak pen piakna ah makaipi, upna makai, piakna zong makai na suak hi. Ute naute, tun zong thupha sang i cih pen maw, tawmcik hong behlap nuam ka hi ve tua lai-ah. Thupha a sang ciang bek ut kei leucin, thupha a zek ut leucin maw. San ciang om in ah, ei a ding a lala cih pen thupha hi nawn lo thei. An zong nene in bangmah in zang kei leng sihna hi. A yang in ah a piakhia maw. Tua hi ve a met. Thupha a sang hi nawn loin, thupha a zek, a zang, a hawm. Ei pen tuilawng banga tua thupha in ah ei hong tawnin hua lamah paikhia a laisai. Tua hi leng ei pen hampha mahmah ding hi veng aw. Pasian in tua bang lawm ding zong nge. Ute naute, kei Nagate khat, khatvei ka thugenna Nagate khat tawh, amah devotion la, guitar siam mahmah maw, guitar siam mahmah, la siam mahmah khat tawh kiho, kiho ho in ah aman, Doctor Pau, kei tangthu pen nang, ken mi kiang gen khol lo ci. Aw, ai maw. Sun an ne, college student te camp hi in ah, Shillong ka om lai uh. Aman bang ci hiam cih leh, ni khat ci ve, kei nidang zawng mahmah ka hi ci. Zawng mahmah ka hi in ah, Ni khat gam sungah thu ka ngen hi ci. Gam sungah thu ngen. Tua ka thungetna vision mu ci. Vision mu in ah ka lungtang pen ka mitsi a yanga ka lungtang pen hong paikhia hi ci. A mai a maw. Pasian in ah kei nong it pen le nong it pen ding le ka na na sep ngam ding le thupha hong pia ding ka hi in maw. Thupha hong pia ding ka hi in. Na sep kei ding le bel thupha hong pia tuan kei ning, ci-in ka lungtang hong ensak ci. Ka lungtang hong etsak ciang, aw Topa, thupha hong pia in, nong piak zahzah tawh na na sem ning ka ci hi ci ve maw. Tua ciang aman ah tua ka lungtang pen ka lungtang sung mah hong sawn lutsak in hong khaksak ci. Ka khang lo hi ci ve. Ka thungetna pan amen ci-in ah amah pen in ah ka khut ka zak in halleluiah, Topa ka lungdam lua. Nong muhsak, kei tungah tung dingah kilawm lo nong muhsak pen hong tungsak in ci-in thu ka ngen in ka kap gawp ci. Ka hauh nading zong om kei ci. A yang aman tua Nagaland ah Dimapur khuapi ah tua gas station lian pen pen tun nei ei ve man. Aman ah sum le pai min gas station ah min zong nei e. A yang kei a pen min hong delh teitei ci ve man. Tua pen ken Pasian in hong piak hi. Tua hanga mission khah ziahziah ci maw. A neih peuhpeuh Pasian nasepna na na zang ei. Aman tua hanga ka thusim na theih nop le maw, kei a hau hi lo, Pasian a hauhna a zang hi bek maw. Pasian hauhna a zang. Tua tana maw Pasian in lawm zong ei maw. Tun zong ute naute, ni khat ni ciang ei pawlpi sung panin ah company nei zong om thei ding e. Na lungsim uh zaisak peuh leu cin maw. Mexico khawng pan hong paito uh in ah hih pizza khawng tamveipi try in lawhsam lawhsam in a yang a tawpna hong lawhcing company hong nei hon khat om ahi ve uh. Tuate khawng zong a laisiam man uh hi masa lo ve maw. Pasian thei lote khawng in zong a bawl ngam le bel, Jehovah Pasian ka bia ci tangtang ten na hih ngam deuh leng kilawm maw. I Pasian pen cil bawl het kei leng bangmah sem thei lo ding khawng sa pahpah i cianga maw. Tua hi man, Abraham pen i et leh pia, pe ngam ahi cianga Pasian in zong ama a pe ngam ahi ve. Ama lam pan Abraham in pia, a yang Pasian in zong tua pa pe ngam. Tuni nute naute, Pasian hehpihna tawh, banga piakkhiatna pen na na kiam het kei leu cin a ci nuam kei ve. Maw, piakna tawh kisai na kiam kei un. A hang bel, gim nuteh, tawl mah nuteh, a hiang piakna tawh kisai in, Topa na thu ka man hang bek mah a pia hi tang, a cimawh mahmah hing ci phial a na piak uh le zong maw, Topa mah in ah tua upna tawh thumanna pen tuate khawng mai ve Pasian in thupha a piak tangtang maw. In, teci panna, banga Shillong a, mai na piak tawh kisai na gen nuam hia? Gen nuam lo na hia? Pai ve. I piak ding pen i piak khak loh ciang zong supna ahih dan, a practical a maw. Dimnu in ah khat la ding hia? Ok. A mek ding om hi, mai hia, hing. Kum tampi paisa thu hi in ah ka kiten tung uh, Shillong khua chaplain U Pau in Pasian nasepna nei in tua huan, kitchen garden huan hoihtak nei in ah. Tua pen ka mai uh hong zamto e. Tua pen a gah masa pen hoih lua hi mai. Tua pen ka lungsim in bel Pasian in first fruit maw, a gah masa pen Pasian kiangah piak dih cih pen thei e. Ahi zongah piakkhiat dih pen ka lungsimah itna khat hong pai e. Hih pen a ci dingin hoihsa maw. Kumkika, a ci a khawi in a kumkika, a tuh a suan kik nanga ding deh e. Tua pen Pasian kiangah ka lungsim in Topa hong theisiam mai in. A gah nihna hong pia ning, a gah khatna pen a ci in koih ning ka cih. Tua ka cih pen a kal kik a ka mai pen ka va et leh a na muat e. Tua pana Pasian in a hoih penpen, a first fruit pen mah Pasian piak ding, piak ngam ding. Tua bangin na pia ngam kha leng bel a ci ding Pasian hong ngaihsutsak ding ei. Tua pen kei a dinga lesson hoih tak maw, Topan hong hilhna hi ei. Lungdam ei. Ok. Lungdam ei. Khat veivei pammaih i sak khawng om ei. Tuate ah tua simple mahmah i ve, mai cih pen thupi het lo maw. A hiang maw, Dimnu cih mah banga a ci ding cih khawng rational mahmah hih lai-a pen in ah tuat pah lele maw. Topa in ah i nuntakna ciatah vai tampi hong sik khin hi. A beisa huna i thumanna ah i hih khenkhat i lawhcin pen thei khin ta. Hilh kul nawn kei leng kilawm ei ve mihing pen. A hiang hilh kul toto ei ve, lamdang mahmah. America nong tun nading pen miracle ei ve. Miracle taktak hi. Miracle hi na hiang tua a miracle pen thupi sa nawn lo, nong om zawh uh ciang a sawt deuhdeuh ta in a lamdang pi lo pi. Malaysia tawn hanga UN te na min hong khumsak a kitung a, a lamdang pi lo pi cih tawh paipai e maw. A tawpna miracle dang khawng lamen e. Judah ten tua mai ve, Jesu kiangah zong na lamdang nong bawl theih leh a ci ei ve ua. Jesu in Jonah tangthu cih lo maw, amau kiangah bangmah gen lo ve. Mihing Tapa pen ni thum sung si in ah thokik ding hi cih a lahna tua bek gen e. Aman miracle na lamet ding uh leh a si in a thokik kei nong muh pen miracle hi pen ding hi ci ziau ei ve man. Ute naute, tua hangin ah tua piakna tawh kisai maw, hanciamna, i lungsim ah hanciamna tua thupi mahmah in a tawpna ci ni in ah thuciamna bawl e. Covenant ei ve tua ka gen nop pen. Covenant bawl e. Covenant peuhpeuh pen Abraham in ah a pat hi lo ei ve. Pasian in a pat ei ve. Hih thuciamna, kiciamna maw. Pasian in pan in ah bangci bawl a le i cih leh, a Lai Siangtho i et leh gan kigo. Gan kigo in ah a gan pen phil nih kisuah in a laizang ah Abraham le Pasian pen pai hi ci ei ve. Bang ding a gan go a, a gan pen phel nih kisuah a, a laizang a pai hiam? Hih gan pen a kigawm lai in ah a nungta hi maw. Tua a nungta pum khat sa khat ahih mah bangin ah, sa khat ahih mah bangin ah, tua ka kiciamna uh pen nungta pum khat hi ta hi. Ka pelhkhak leh, ka thuciam pen ka pelhkhak leh, hih gan a nungta lai nih a suah mah bangin ka nuntakna zong nih suak hen cihna tawh kibang ei. Nuntakna tawh a kiciam. Ute naute, Abraham in a tangthu, Lai Siangtho maw hoih tak damdamin simin a tel sawm lecin hih ci a ci ei ve. Nitak lam hi ta in tua a sa pen vasa hong lengin nek sawm hi ci. Abraham in a tua a gan kigo, tua a gante pen vasa in nek sawm in, Abraham in a, a vasate ka hawl hi ci e maw. Na kiciamna uh hong neksak sawm. Dawimangpa in vasa nei hi ve. Topa Jesu in Marka lian 4na zong buhci lamgei a kete vasa hong pai in ne ziau ci e maw. Vasa zong a hoih a kizatna mun om in, a hoih lo a zatna mun om ahi ve. Lai Siangtho in a, Abraham a pen zong vasa in a tua sa nek sawm ahih man, Abraham in a tua a vasate hawl e. na nuntakna uah Pasian tawh na kiciamna, lawmta hih nading kiciamna bang Topa in ah a sisan tawh hong ciam ei ve. A pumpi a luang kikhamin hong ciam a, singlamteh tungah a luang kikhamin na hong ciam a, hong it lo ding nong sak leh hong en in, hong it takpi ka hi, ci-in a luang tawh hong kikham a hong ciam hi. Ute naute, tua tawh kisai muang lah kei leng kilawm tak maw? Ka laptop ah tua, Google ah pai leu cin maw, Google ah. Google ah pai in ah Third Day, tua, worship team Third Day kicite maw. Third Day te i la khat ah God's Love Song cih pen na na en leu cin, God's Love Song. Pasian love song pen hih ci a ci ei ve. Mualsang penpen ah na om zong nang kiang kong tun loh nadingin ah, nang kiang hong pai lo dingin ah, itna tawh hong pai veve ding ka hi. Singlamteh Golgotha mual tan hong zong khin ka hih manin ah maw, mualsang pen ah na om zong hong pai ding ka hi. Tui thukpi ah na om zong, ahih kei leh kong itna pen hong dong a, hong it takpi na hiam na cih leh ka luang khamin ah ka pumpi kong pia hi. Hih kana kong itna, God's love, hih kana kong itna bangci gen ding ka hiam ci hi. Tua la pen ahi ve. Tuni nute naute tua, covenant, Pasian pen maw, en zong kiciam thei zel hang e. Topa tukum New Year's Day bang ciang maw, tukum pen heh lo ding. Mi nong hehsak leh zong sinuk lo ding maw, khawng ci hanciam sawm mahmah. Tukum pen Lai Siangtho zong simsuak ding. Lai Siangtho bupi bang zong simsuak ding. A hiang Genesis a lian 5na tan zong simsuak zo nai lo cih bang. Kum lang khat hi ta maw. Pasian pen maw, na na ciamteh ding uh. Hehpihna tawh hong kem hi bekin maw, en i ciam tampi tangtun lo hi ve. Aman hong ciam pen tangtun tawntung ahi ve. Tun zong hoihtak en leu cin, Pasian in nang hong ciam a tangtun lo a om hia? Tua zong nong piak loh na cih ding uh om het lo dei ve. Tuzinga hih muna nang nong tut theih zong, hospital ah ICU ah lum lo photphot na hih ciang a lamdang ei ve maw. Ute naute, ken ko inn sungah, ko innkuan ah ken bang gen ka hiam cih leh, zingsanga i lupna pan i thawh bek zong, Topa ka lungdam cih ciat ding hi maw. Hospital lupna a tho lo photphot i hih ciang, a lai sai. Nitak a zong zato lupna nuam lopi khat a ihmu dinga i kithawi leh, tua lum lo i hih man lungdam koh ding tam e maw. Ka lungdam na cih nang na theih kei leh zong, zato inn a om lo na hih bek zong lungdam ding ei ve maw. Pasian pen kong kep zawh lohna bang ahi a na theih, a ci ei ve. Tua ahih man Abraham in tua a kiciampih Pasian tawh lawmta hi in, Pasian lawm cih ngah ei ve. Lawm i cih ciang maw, i lungsim kithei tuah cihna lam ahi ve. Hi mah maw, i lungsim kithei tuah lote lawm kici ngam lo ei ve. Kei kal, tutung ZMC ah ka thugenna zong gen kha ing e. Tan 10 ka on uh a, ka zawlpa tun palik bu, a minthang mahmah khat hi in ah, ka zawlpa pen ko tan 10 on pen nuam vanglak ei ve maw. Ei gam khawngah tan 10 pen, matric cihna thupi mahmah kingaihsun e. Tan 10 ong, ka lawmpa pen necktie khat ong ok e maw. Ka zawlpa ong pai, zawl ong ci. Oi, ka ci leh, pawl 10 i on le bel Mangkam zong i theih loh om nawn kei ve aw maw, ong ci. Ken zong, ei zong tan 10 ong ta i ciangah, ai mah ve, Mangkam zong i theih loh om lo ei mah ve, ci pah lian. Te nih zong thupi kisa mahmah hi. A kha kik ciang college kong kah uh leh ka lai sai, ka thei uh na om het lo. Mangkam thei lo ka hih lam uh thei pan e. Zawl i cihte khawng i lungsim bangbang i gen ngamna na hi. Pasian lawm maw, Abraham na hi. No zong tun mi a dingin thupha hong hisak in. i cih laiteng maw, na nuntakna gah nei ding ahi ve. Ahi hang kei thupha hong pia in ci luang nawn lo ding ahih leh Pasian in ah hong pia lo. Tuipi Si pen i zawhna dotna khat kidong ahi ve. Who killed the Dead Sea cih kidong ahi ve. Kua in Dead Sea pen maw, Tuipi Si pen that hiam ci ahi ve. A dawnna pen ah Dead Sea pen, Tuipi Si pen amah le amah kithat hi hi lele. Kuamah thah hi lo. Amah le amah kithat, a hang bel a luankhiat loh man a maw, luang lo. Jordan lui ah a luang teng a man ne in ah, la in ah, amah a luankhiat nang om loin evaporation a, a hu a lengkhia hi. Al cih takah al ahi ve. Kei a tungah zong va bual ngei hi maw. Tuipi Si a na bual ding le buanvom hoih takah kizut pikpek e. Kizut in ah, suai hi in ah sik peuhpeuh i tungah om lo ding ci e maw. Tua pen a sungah i va pai leh sathau, sathau condense maw. Sathau a cik mahmah, a tui hi lo, a cik mahmah tungah pai tawh kibang hi. Tua pen lum thei, a tui tungah kilum thei. In ah newspaper bang kisim thei hi zen ahi ve. Ei, a tui dangte pen i pek thapai kul hi ven. Amah pen sah lua, a tui sah lua ahih ciangah maw, kitum lo. In ah newspaper va sim in ah tua cia va om thei e. Tuipi Si cih pen amah le amah kithat hi. Khristiante zong maw, i luankhiat kei le bei, ei le ei kithat ding hi ve. Tua hanga Pasian in lawm zong thupha kong hisak nuam a cih pen, tua i zawhna Topa thupha hong hisak nuam na hih manin ah ka lungdam maw. Khatna, ahih nading pen kikhenkhiat zong kul, sihsak ding zong kul, kahtoh zawk, kum suk sang kahtoh zawk ding zong kul kha inteh. A taktak a maw, ken zong ka cih, tua pate kiangah zong ka cih, Lai Siangtho sim nang hun nei lo ci-in ah, bawlung kimawl et nang nai 3 bang nei veve. Lai Siangtho pen minute 10 khawng sim nang hun nei lo. A dangah na neih kei le zong tuibuk ah na Lai Siangtho koih lecin, tuibuk ah na tut sung sim lecin, sim nang hun ngah hi mai ve. Mawtaw sungah na Lai Siangtho pen a ging thei in ah maw, audio beek koih lecin, na kuanna, na tun matan Pasian thu ngai hi ding nei ve maw. Tua ahih man Pasian thu pen maw, zong nuam taktak leng, ahih ding dan tampi om e. Ute naute, thupha ahi dingin ah ei Topa in ah hong deih ahih man, i zawh nadingah thu ngen khawm leng ut hang e maw. Thu ngen dingin ah mass prayer maw, i vekin thu ngen khawm ni in ah, Topa, tu zinga Abraham tangthu panin ah amah zangin great nation maw, national blessing hi a, I will make you a blessing, individual blessing hi a, those who curse you, I will curse them. Those who bless you, I will bless them. Territorial blessing hi a. Tua ciangin ah, every human being will be blessed. Global blessing. Thupha nam li a ciam Pasian ahi ve tua Abraham. Pasian pen a thu sausak het lo hi ve aw. Gen gen in ah, uphuai lo dektetek cihte hi lo. A gen tutan a tangtungsak ngiat lai. Tua pen mah, Topa, kei zong tunin tua thu za ing, ka zakte mah nuntakpih dingin ah, thupha hong pia in ci-in ah thu ngen ni in. Tua a zawhna, i thunget zawhna ken a zawhna khat hong bawl phot ning maw. Ahih leh thu ngen khawm ni. Ahih leh Topa Pasian, hih bang hun hoih nong ngahsak manin ah lungdam kong ko hi. Tu zing lama nangma min tawh thusinna nuamtak nong piak a, na hehpihna tawh hih bang hun manpha nong zatsak, lungdam kong ko kik hi ung. Aw, ka tung uah na hoihna, nangma hehpihna nong kicinsakte ka et ciangun lungdam hong ko hi ung. Mabana kalsuan nadingah zong nangmah tawh kalsuan dinga hong deih a, hong sam na hih manin ah lungdam zong ko hi ung. Ko tungtawnin nangma min mah tawh thupha nak hi nuam dingin na lawm ding zong na hih manin zong lungdam hong ko hi ung. Tu zing lama Abraham nuntakna panin ah thupha nak hi thei dingin Topa ka kisinsakna uh nangmah mah in ah ka nuntakna uh zat theih, nangma Lai Siangtho siksan mah in ah ka nuntakna hong puahkik in. Na hehpihna mah tawh ka inn sung uh, ka mimal nuntakna uh nangma hehpihna mah tawh thupha luanna, thupha hong phulkhiatna, thupha zekna hong hisakin, nangmah tawh lawmta hi a, kiho a, nangma deihna banga nungta, nangma deihna mah banga a kizang mite, innkuante, mimalte hong hisakin. Nong hehpihna tawh tu zing lam tua hun khat nong zawhsak lungdam hong ko hi ung. Nangma min hong phatin Topa hong bia hi ung. Nangma angvanna, nangma thupha piakna mah lamenin nang lam hong ngai hi ung. Na thupha mah tawh kote nuntakna zong a zaizaw, a thukzaw a hong lamto, hong zang thei Pasian aw, nang angsung hong zuanin, hihte khempeuh na angsung hong tunin Jesu minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen. Ahih leh zun dotnop cih dan khat hun zong hong nin maw? A hang bel nai khat phial mah nei lai hangin ang. I thugen pan ahi zong, ahih kei leh thudang ah ahi zong, dotnop a om leh dotna khat maw? Hisak ni ei. Hihte zang ding hi a. Siapa ken khat hong dong nuam ing ei. Tua dena Abraham i a tapa Isaac maw, a piakkhiat nading Pasian i sawlna tungtanga a kigen ngei thu ci mai leng. Tua hun lai-in hih tapa tanu cih khawngte maw, hih kithah, biakpiakna kizang mahmah maw. Tua hanga Pasian in zong tua pen hih thu um lote nangawn zong tua dan hi leh ka tapa maw Abraham in hih bang dan hong nan leh cih, tua dan khat om hi lo hiam, tua zong nong gen thei diam? Ok. Lungdam ei. Lungdam ei. Tua Thuciam Lui ah ta tawh biakna Pasian Jehovah tunga ta tawh biakna, amau nuntakna zanga biakna om lo. A thuciam Jehovah biakna a om lo maw? A hiang biakna dang milim biakna tam peuhmah. A hang bel tua lai-a tua milimte in a gentehna in plague, pul natna bang. Tua hun lai peuhpeuh a pul natna bang a tun cianga a pul natna a khawl nadinga mihing na na zang ei ve uh amau. Mihing na na zangin tua zong bang dinga ta tawh biakna a tung hiam cih leh mihing a zat ciatciat pen mawhna a nei nai lo maw, mawhna a bawl lo, a siang hileh tuate plague pen pul natna cih khawng dam ding hi. A mawhsa hileh phatuam lo kha ding hi cih man ta tawh biakna na piang hi. Naupang tawh biakna. In Israel sungah zong Israel ten Jehovah a biak loh peuhpeuh uh ciang tua milim biakna hong zuih uh ciang tua Ashtoreth biakna ei, tuate hong zuih peuhpeuh uh leh ta tawh biakna na na om zel ei. In tua banga tate nuntakna zanga milim hong biak uh ciang tua Pasian in ah dantahna tunin, gamdang tan khawng tun zel e maw? Tua ahih man tua thuman lohna, Pasian aw pen tua, ei sungah zong tuhun khawng tawh a kibatna ciang om in ah kamsang Pasian sawl taktak a om ciang tuate in ah a gam sung nuntakna hoih lo pen gen ngam ahi ve uh amau. Gen pah lel in ah tua gente a om laiteng a ci uh dam ahi ve, a biakna uh zong. A hiang kamsang zong tua bang hong om nawn loh ciang Pasian in hih ci hi a ci hong om nawn loh ciang damdam mah a biakna uh pen kiam suksukin tun hih ci a kigen thei ve. Pawlpi pen maw, tua tuni a i zat ding tan a gen sawm pahpah ing. Thuciam Lui ah ta tawh biakna na na om. Jehovah tungah hi lo, milim biakna na na om. Ahi hang Pasian in tua ni-a bang dinga na ta tawh hong bia in ci hiam cih pen thu nih in kigen thei. Khatna, upna makaipa, father of faith ahihna tawh, tua ciang Pasian lawm ahih manin ah, ni khat ni ciang tua Pasian pen in zong ama tapa tawh singlamteh ah hong tan ding, tua lim etsakna Isaac pen kingen hi kici ve. Prototype kici in ah, singlamteh lim a dinga Abraham in a tapa a khenkhiat a nat mah bangin, Pasian in a tapa singlamteh tungah, "Pa aw, Pa aw, bang hang hong paisan na hiam?" a cih pen tua lim sin ahi ve ua. Pasian lawm in sin hi maw. A nihna, Abraham i itna khempeuh tua Isaac tungah om ta in ah, na khempeuh a gen ciang Isaac hi den e. A hang bel teek zawh a ta neih maw. Kum 30 val, amah 75 Pasian in a kamciam hi in ah, kum 75 a cin a ta nei ding na hi a cih. Kum 100 val a ngak ei ve maw. Kum 25 val ngak cihna hi ei. Tua zawh a hong nei petpet tak ciang bel a gen peuhpeuh Isaac, Isaac hi den ahih cianga Jehovah tawm mahmah hi tuak e. Tun zong i lungdamna khatpeuh i inn sungah a gentehna in i tate khawng in lai hoih taka hong ong in ah, i gen peuhpeuh lai on tawh kizom pahpah e. I lungdam luat man hi e maw. Abraham zong a gen peuhpeuh Isaac tung tutu ahih cianga Pasian in, kei tung tusak in. A Isaac a sih nading a gelsak hi, hi lo. A yang a itna masa pen a lakkhiat sawm ei ve Pasian. Tun zong ei zong tua dan deuh hong tuaksak zel e. A gentehna in ah, i thuman lo deuh ciang, William Booth hi lo, William Booth hi lo, John Bunyan maw, tua vantung paina lampi gelhpa pen in, Pilgrim's Progress in hih ci a ci ve. Na Khristian nuntakna na thuman loh ciang Pasian in khetbuk a lian lo khawng zang thei hi ci. I tate khawng a ci bang na, hong na thei. Hong nat ciang Pasian in ah khetbuk a no zaw zang hi ci hi man. Tua ciang, aw Topa ci in ah Pasian kiang thu deih khop a kingen hong dam kik. Tawm khat i nop deuh ciang a maw, i hua lamte kiphawk lo pahpah e. Tua ciang khetbuk dang khat mah zong zang kik e. Tua bang a zat le maw, hih ci a ci ve, John Bunyan bangin Pasian in hong it hi ci ve. Nang hong it hi, hong phongphong hi ci maw. A it lohte phong vet lo hi ci. Phong vet lo. C.S. Lewis in ah maw, C.S. Lewis pen Christian, bang hita tua a movie ama a te pawl, The Lion King cih te pawl maw. Tua gelhpa hi C.S. Lewis. Aman hih ci a ci ve. God whisper, Pasian in ah nop i sakna maw, nuam tei e i cihna, Pasian pen in ah i bil ah hong huau siausiau bek hi ci. A hiang i ci a hong nat tak ciang bel God shouted maw, deih khop in ah hong awng hi ci e. Za thei lo na hih leh ci in ah deih khop a hong awng in i ci hong na sak ek ci e. Tua ciang en i bil dawh khikhe maw. Tua ahih man, haksatna khawng zong tua tawh Topa in ah hong pia thei e. Khaupi in hong dawng kha hang e. A dang om hiam? I hun, tua bangin kidong deng, nai lang khawng kidot theih lai hi. Tua, nana i gen, Abraham in Egypt na zuan kei leh, tua thu teng piang lo ding cih khawng hi dong maw? Hi, hi. Hi na, tua pen tun hih leitung mahmah en leng, hih Abraham suan le khak teng, tua tapate nih, tu dong mah a kibuai hi na. Tua pen hih leitung thuneihna lam tawh bangbang hih zong a kilemtuah ngei nawn lo ding maw. Tua pen Pasian hong kum pan dong. Tua pen Pasian i a gelkholhna hi ding maw. Pasian in kei mahmah maw, Pasian in kei bek mah in na thei ding, kuamah dang in na thei lo ding a cih nopna hi ding maw. Ahih kei leh bangci dan, hih bang dan hong piang thei hiam cih khong zong tawm lo cih khat. Okay. Sun nung lamah tua Abraham te innsung buaina cih pen en Abraham te khawng a buai khol lo dinga ngaihsun photphot e maw. Amau nuntakna khawng nuam a sa mahmah ding. Very cozy maw, nuamsa. Tua om ding i sak leh na hi tuan lo e maw. Haksatna tampi na phul, lungkhamna tampi na phul in ah, upna tawh i gamtat loh ciang mawhna lamkip ah kigamta kha. Mawhna khenkhat pen i kisik a dampah om in, mawhna khenkhat pen i khang nangawn a, i zak ding a hoih mahmah hi. Mawhna khenkhat pen i khang nangawn a ong zui den om thei e. Tua ahih man tua upna lo ah i lampial khak peuhpeuh ciang, infliction, natna, ei ah natna hong piang thei e maw. Tua ahih man tua Abraham te a bang tun Ismael hong pian nang a Hagar pen hua pan a hong tonpih uh hi mawk in maw. Pharaoh inn ah a letsong khat bel hi ei ve Hagar pen. I inn sungah Pharaoh letsong thu neisak mahmah den kha leng. Tua bek hi lo, a lian 16na ah i et leh, Piancil a lian 16na ah, a Sarah leuleu in ah, tua Pasian in nang ta hong ciam a, tutan la hong pia lo a, ken ngaihsut dan khat nei ing ci e. Bang ngaihsut dan nei hiam cih leh, ka nasemnu tawh lum lecin, ta nei leucin tua hi lo ding hiam? Pasian kamciam pen maw, mihing lama en a solution a dam nang mihing lam pan i zon ciang maw, Pasian cih tawn kha lo a, Pasian kamciam pen en a result ding, a dawnkikna en i bawl tawm ciang, Hagar tawh lupna piangin, Ismael piangin, Ismael suan peuhpeuh pen na cih bang tutana nawngkaina piang hi. Upna tawh i kalsuan loh pen ei bek hong nawngkaisak na hi lo. I suan i khak nangawn nawngkaisak thei na na hi gige. Tua ahih man mawhna khenkhat pen ei bekin i thuak omin, a hiang mawhna khenkhat pen saupi ban om thei e. Maw, tua khawng, tua in ah example hong pia thei e. Tua ahih man tua Ismael te le Isaac suante i ci ding hia. Tua pen i Galati a lian 4na sawltak Paul in tua zang ei. Ismael suante pen Pasian in ah kipsak vet lo hi. No zong thukham nuai-a nungta na hi uh leh, ahih kei leh hehpihna nuai-a, grace nuai-a na nuntak kei uh leh maw, Sinai mual nuai-a na nuntak leh cih kammal zang hi. Ismael suante pen Pasian in tua bang dinga teel lo a, Isaac suan teel hiam cih leh Jesu Khrist a hong teelna thu a lim gen nop mana tua gentehna hong zang e hi te ni. Tua ahih man Ismael pen tua Muslim suan dinga kingaihsun photphot hi a. Tua hi taleh tuni tanah a kilem lo den suak ei. Ei en zong na thupi lo khata, a baihno khata i ngaihsut pen a consequence saupipi tung om e. Maw, saupipi tung om ahih man i nuntakna manlanga na, thupukna, a diakdiaka upna lo a gamtat, Pasian dong lo a gamtat cihte pawl baihlak het loh ding tua thupi mahmah hi. Samuel Huntington kici in maw, a laibu pen a sim baih kei in ah, amah laibu gelh khauh mahmah in ah. Samuel Huntington in ah The Clash of Civilization cih laibu gelh ahi ve. The Clash of Civilization pen a bang gen hiam cih leh Samuel Huntington in ah, aman philosophy, Muslimte i philosophy pen Allah om in ah, Sharia law pen amau dan lian a gamtat ding, numeite bangci kizep ding, numeite dinmun, tate dinmun. Tua ciang guta om leh bang lawh ding, rape case a om leh bang lawh ding maw, siang sinsen a om. Khailup ziauziau ding, chuang tawh denlup ding cihte pawl om e maw. Tua pen tua civilization khat om ahi ve. Galatia zong Hindu zong civilization khat hi. Galatia pen ka laisai Pasian tam lua hi mai. Hih lai-a te a la khat bek om ci, hih lai-a te a Galatia la million a million a om phitphet e. Na ut leh Jesu zong Pasian khat hi kha thei hi. Na biak uh zong phamawh lua hi lo hi. Ram zong hi kha thei hi. Tua bang biakna philosophy tua khat mah om hi. Western philosophy pen zong a om hi a. Aman bel tua Samuel Huntington in tua philosophy teng kituak kilem thei ding hi lo, ahih man kinawk teitei ding hi ci ve, clash teitei ding. Tua Middle East kawnga tua kidodonate pen aman hua pekah kum 20 le cih laka aman gelh hi ne, hong piang ding hi a ci ve man. Hong piang ding hi. I ngaihsut dan, leitung i muh dan, how do we operate, bangci a nungta ding cih pen kibang lo ahih man. Tun US bangin ah, bang a le a market, democracy market ahi ve, US in. Kawlgam bang democracy gimtawm hong nam le, president pa bang zong va tung thithe e maw. A market pen human right, freedom, equality cih khawng. Tua democracy market ahi ve. Tua democracy deih lo hon i cih pen tua Middle East khawng democracy tawh ahi thei ding hi vet lo. Amau democracy a khatvei zong nungta ngei lo ahih ciang a maw, dictatorship tawh. Tua US in invade zawh, Iraq a hong ciah khit zawh a, deih khop a buaina hong om laitak a maw, kua hiam khat in hoih taka gelh ahi ve. Tu laitaka Iraq buaina a dam nadingin Saddam Hussein hong thawhkik kul inteh. Amau tua dictator tawh a na ki-uk vet ahih ciang a maw, tua system ah amau nuamsa vet. Ka ut bangbang cih ciangah, ko ka tute khat, a example hong gen leng, ka tute khat uh, ka tupa uh ci-in, tun hong sihsan khin in ah, kei nuai-a nu tapa, kei ka naupa, kei nuai-a pa in ah, a tute kiangah, nitak lam sang nong tun uh ciang nai 3 pan nai 5 tan lai sim ding, ci hi tuak ahi ve. Tute zong sang kah hong tung, a pu no un ah lai sim ding, nai en, amau zong nai en, lau ahih ciangah sim maw, sim. Nai 5 cing ta ei a cih ciangah taikhia maw. Lungdam lua in ah taikhia, a hiang a tai nang thei lo. I mi in ah hawh ding maw, koi lam tai ding maw cih thei lo in ah, bawlung tual khawng a taitai mawk. Lungdam lua, a hiang a tai nang thei lo maw. Democracy hi ta ci-in ah a lampi om lo. Tua hangah Middle East pen dictatorship khawng mah hong pai kikkik ahi ve. Tua philosophy ahi sungah a om kholh kul ahi ve, tua democracy bangci a operate hiam cih pen. Ahi sung om lopi a, en democracy na hi ta vo ci-in i nutsiat le bel amau a dictatorship khat a thau tam tawi zawzaw pen mah in a uk kik kul zel e. ISIS te khawng tuate hong pian nang mah, tua mah hi. Tua ahih man tua philosophy pen banga a kinawk teitei ding na na om ahi ve. Leitung tua tawh pai ahi ve. Communism cih khawng zong philosophy lianpi ahi ve. Tua ahih mana tua tawh leitung a et uh ciang bel amau kei a pen mah, Karl Marx pen in ah, Karl Marx pen Judah te hi ve. Judah te hi in ah, Marxist maw, communist pupa pen Judah te hi in, pate thu gen nang a hoih mahmah khat hi. Karl Marx pen a neu lai-a Europe a a tenna uh ah synagogue ah kikhawm. Deih khop a banga Pasian Jehovah nang bek Pasian na hi cih khawng gen e, Pasian dang om lo hi cih pen. A synagogue a a kikhopna uh pana a pa in ah a nasepna mun dangah, khuapi dangah kisuanpih. A kisuanpih cianga khuapi dang hong tun cianga a tua Karl Marx pen inah a pa kiangah, "Pa, synagogue zong lo ding maw, kikhawm lo ding maw?" ci ve. A cih leh a pa inah, "Ua lai-a i om lai bel i kikhop ding mah hin, hih khawng a kikhop kul se lopi." A man tua pana biakna kici pen ut bangbanga bawl thei ahih leh maw, ei kikhemna hi ci e. Ha, ua lai-ah synagogue pai teitei kul, hiah pai kul nawn lo ahih leh biakna pen ei le ei kikhemna hi. A taktakah Pasian zong a om le om lo kuan thei na hi ua. A om cinah lauh ding hi khawng i cih mana ei le ei a kikhemkhem hi ta hang cih lamah hong lehpai ei ve man. Biakna pen taktak lo na hi maw cih. Tua pana tua Karl Marx philosophy, communist philosophy taktak bel a man a kongvang pan ci ei. A kongvang pana a etkhiat cianga mizawng, guahzu ci ei ve, guahzu vot mahmah, mizawng lampi a guah thuaka pai mu. A man bang gen hiam cih leh mihaute guah thuak ngei lo. Hua lai-a guah thuakte pen a zawn man uh a thuak. Gam ki-ukna pen a hau a zawng kikimna a om kei leh cih deih khawpa hong bawl e. Tua hanga tua communist pen inah bang hong bawl hiam cih leh leitung penah ki-ukna ah kikim ding maw. Nasem pawl bel om ding e. A yanga an nek ding nei ciat ding. A state in pia vet ding. Sumbuk zong a state in tang vet ding inah, i anbuk pen nanga cih om nawn loin i veka hi khin vet ding. Cih lamah hong pai ciang maw, sangpi hong tung ahi ve. Tua philosophy mah hi. Saupi dawng kha ngei maw, saupi tung ha ngei guai. A dang kidotna. Keima tumtah, keima buaipui thu le Rick Warren i lai a ka simna tungtawn. Rick Warren na bang ci lui lam ziam ci leh tunung Facebook sung at beng. Leadership tawh kisai se leitunga laibu tam tatak a za a za ki-at a. Ahi hang ina a follower maw, nungzui thiam na tu se laibu om ziam om ngawl ziam zong kihe ngawl za dong a tawm mahmah. Ci thu khat ah lui lam na. Tu laita ei mi sungah i buaipui sia sia tu sia khawng ahi bona him ci khawng keima na, keima ngaihsutna sung hong pai e. Hita na noma a lai zong a sim zaw te na noma muna bangbang hi a. Noma ma zong na a leadership tu sia training a pia tawntung hi a. Te a langkhat lam sia zong noma na bangbang mu nu ziam ci sia. Nangma mu bang ven nong hawm sawn zo tu ziam ci. Kei i topic tawh la kisai ngaw het ahi, hun nei i te ci he. Advantage hong la hi ngei, lungdam e. Kingah luai. Leadership ah makaihna ah bang ci ding e. Hong theisiam un la maw. Preposition kici na. Leadership ah a thumapi a, nawk khat a thumapi a kizang tawntung khat pen, a leader must be leading. Leader hi na a lead lo. Ma kai ci na yang a ma a kai het lo. Pawlkhat pen nung kai zaw. Makai ci napi a yang a nunglam kai tawntung cih bang om e maw. Leader i cih pen leading ding hi. Tua khat. A mailam a paipih ding hi. Tua ciang leadership pen management, manager hi lo hi ci ve. Tun company khawng a manager kinei ina. A yang leader i cih pen a mainawt nang lam a paipih. Manager i cih ciang a omsa teng kem maw. A omsa teng zek maw. A sunga, zum sunga, a omsa teng bangci zek ding cih pen management tawh kisai hi in. Ahi hang leadership pen mailam nawk nang hi. Tua hong kidong pen, leadership i cih pen followership pan hong pai hi ci. Maw, followership pan hong pai hi. Mi nung hoih taka zuih a nasiamte pen leader dinga hoih hi ci ei ve ua tun. Ahi hang mi nung zuih dan thei lote pen maw, amau makaih dan zong thei hi tuan lo hi ci. Tua 360 degree John Maxwell in a gelh pen ah, a laibu min zong 360 degree leadership hi pah lian ei. Khauh pai mahmah ei, 360 degree evaluation a cih khawng ciang kiling hi e maw. A khauh penpen a hong ki-evaluate ding hi cihna hi in. Aman bang gen hiam cih leh tua 360 degree leadership pen ah a lim gen mahmah pen makai hi nai lo, tua a laizang a om pawl. Tuate a dinga gelh ahi ve. Pastor hi lo. Ahih kei leh banga manager hi nai lo. Ahi hanga tua a nuai a nasemte lahte tung deuh a om pawlte a dinga gelh hi. Aman hi ci a ci ve. Tu laitakin ah hih a laizang a om pawlte pen hih amau kam gen ding hi ci a ci ve. Kei leader ka hih ciangin ah na tampi khek ding ka hi cih bang gen thei ve tua ten maw. Ka tua i boss pa maw, a zat theih loh. Kei makai kong hih ciang maw, ken hong khek ding a cite, tua na omna mun pen a khek na neih kei ni te ci ve man. Maw. Tua ciang leadership pen hih lai-a om toh mana leader na sak leh hih tana na om a zong leader hi na hih lam phawk in cih khawng gelh e maw. Tua a lian penpen a gelh bel leader i cihte pen, good leader pen koi pan hong pai hiam cih leh good follower pan pai hi ci. Tua hi man tua good followership hoih taka a zui siam mi ahih leh leader hong hih ciang zuih nop ci ve. Aman mi na zui siam khin ahih man maw. Ahi hang mi zong a zui ngei vet lo. A phengphi tawntung cihte pawl maw. Tuate makai hong hih ciang zong maw, zuih theih loh ci ve. A hang bel amau zong mi zui ngei lote pen zuih theih ding a gamta thei lo ahih man. Tua ahih man tua ei sung khawng ah zong i dam nading khat pen good follower hi photphot leng leader pen a hun om in ah, a hun i hih nang hun hong om dingin tua thakhat thu a va zam mana leadership hong hoih zong hi tuan lo ve maw. Tua ahih man kei i kidawnna ei sung dam nang bang bel good follower i hih photphot kisamsa hi. Tua hileh leader i hong hih taktak ciang zong i makaih dan ding mi follower te mentality thei ta cihna ei ve i gen nop pen. Maw, mi nung ka zuih lai-in ka ngaihsut tua teng hi mawk ahih manin ah tun ka gamtat ding dan thei ta ngei ci a makaihna hong piang hi. Tua follower hi ngei lo khat pen in ah mi tampi zong tua ciang leader ci in ah a hiang kuaman a zuih kei leh leader hi lo ei ve. A kitelsiam hi a, I am a leader, kei makai ka hi ci in ah a kaih nei kei leh tua ciang ma ci ve. A mailam cihna hi ve, ma i cih ciang maw. Hi mah maw. A mailam a kai i cihna hi ve, makai cih pen. Tua ahih mana kaih nei kei leh amah bek kikai hileh leader hi tuan lo. In leader pen a zui om ding a, a zuite in ah paina mun nei ding hi. A paina mun uh pen hih makai pan mukhol a, hih lai-a te in zong hoih pen hi ci a muhpih ahih man zui hi bek hi. Maw, i tun ciang ko a dingin zong hoih mahmah hi cih thei khin uh ahih man thanuam taka zui hi. Tua ahih man tu lai-a company khawng in ah hong hih kik pen team leader a ci hiam, share leadership ci hiam maw. Khat bekbek i thukhensatna hi nawn lo. A hiang mi li le nga in ah ken hih hoihsa zaw ing, hih bangin pai leng ci-in tua pana a lubawk khat a kibawl mana, tua a lubawk pen in ah tua 3 le 4, 4 le 5te thupukna pen hong genkhia hi bek e. Tun example khat hong dawng lai leng. Japan-te leadership le company thu hi, company thu in hong gen leng. Japan-te company management le Indian company-te management kibang lo. Bang hanga kibang lo hiam cih leh, Japan-te a pen a agenda peuhpeuh, company agenda peuhpeuh, kikup ding peuhpeuh, a management a top-te i kikup ding peuhpeuh pen koi pan hong pai hiam cih leh, hih a grassroot pan hong pai toto. A nasemten a agenda pia to. Ina a agenda hih a hong tun tak cianga, hih lai-a a CEO pen ina, hih lai-ate i ngaihsutna phawk ta maw, thei ta. A agenda peuhpeuh a nuai pan a la to. India-te a pen hih lai-aten bangzah strike bawl le zong, a hih lai-ate ngaihsut bekbek a pai. Na ut kei le tawp in, hi ziau. Mi tam lel hi ven maw, India khawng. Tua hanga company bang dinga hat lo hiam cih leh, ahih kei leh hih company pen kei a hi bang dinga min ci thei lo hiam cih leh, amau ngaihsutna khatvei zong kila lo. A CEO ngaihsutna bekbek a pai ahih man. Ahi hang Japan-te a pen tua nai 16 sem bang om ina, khenkhat bang maw, a uang gen uh hiam thei keng ina, a CEO pa va pai ina, a nasemte kiangah, "Khaw lo, na inn pai hun ta," ci kei le semsem lai ci hi ve. A na en nawn lo. Tua zah hih company pen kei a hi. Hih company pen ka innkuanpihte a hi. Ka inn a sem teng zong ka innkuanpih hi ci. Tua innkuan suahna lungsim a hang bel, amau ngaihsutna pen a lian penpen in zong phawksak ahih cianga maw. Cihnopna, nungzuite, followership-te zong thupi mahmah a kisimna mun peuhpeuh pen dam ahi ve uh. Tun zong i management ah, kei muhna bangah church management bang zong maw, i ngaihsutna hih lai-ah nuai-ate a pen zong a thu i zak ding kisam mahmah. Tua ciang, a thu khensat bel a tungah a khensat om ta ve. A hiang a nuai pana a agenda hong pai toh gige. Tua hileh pawlpi cidam. A tung pana khat i cih peuhpeuh ah a pai leh a hat bel hat mahmah a hianga a sawt cidam lo hi ve. Hih pawlpi kei a hi i cih theih nang tua mah kisam e. Tua le good follower hi theihna tu. Bang ci tu ya. Qualification ci tu ya maw. A characteristic ci tu ya maw maw. Bangteng nang ma mu pah bangteng, nungzui thiam hi theihna tu. Bangteng kisam bel na sa yem ci se maw nang ma mu bang. Nong hawm sawn zo tu yem maw. Teaching dan hi le bel tampi kigen thei in cin maw. A yang khat le nih gen leng khatna attitude. Na khat peuhpeuh i et dan tawh kisai mahmah. Good attitude om ina. Aman bang gen le zong bangmah phamawh phatuam kente cihcihte a pen maw. Khang ngei lo. Na khat peuhpeuh i et dan positive attitude om ahi ve. A hoih lam dinga gel. Le negative attitude om ina. Tua hanga tua John Maxwell laibu khat banga hi cia ci ve. Na attitude pen na ko lamten lungput ci ei tua attitude pen. Lungput. Na gel dan. Na lungput pen na attitude ina na altitude tuate nih sai mahmah hi ci. Altitude cih ciang na san ding tantan cihna hi ve maw? Mual pen a santan altitude hi pah ina. Attitude a hoih ngeingei leh hih lamah san nang zong pai toto thei. A yang a attitude hoih lo peuhpeuhte maw? Altitude pen niam mahmah. Tua ahih man khatna tua good follower pen good attitude kisam sa hi. Khatna, a nihna tua tawh a kinaih mahmah respect maw. leader ahi ta a kicih zawh kei zong ni khat ni ciang hi thei ka hih manin ah hih ka makaipa pen ka zahtak ding hi. A siamzaw ahih loh hangin ah amah tua position ah hong om photphot ahih ciang ka support ding hi. Respect, support, attitude, tuate kisamsa hi. In tuate hoih taka tha i piak siam le bel ei zong a hampha ding hi mai maw. The Day Napoleon Cry cih laibu, banga lai, a la tangthu a mai ve. Napoleon a kah ni. Napoleon pen kap mengmeng lo dan ahi. Bang hanga kap mengmeng lo hiam cih le maw, a nu gil sunga nau gila a om lai-a, a nu pen gal, tua lai gal kido ding ciang khuang kitum ahi ve. Dung cih cianga tei tawh pai maw, a kalsuan uh ahi ve, tua khuang tum dana pai ahi ve. A nu pen a khuang tum ahi ve. Gal kidona. A nu khuang tum ahih cianga a sunga Napoleon zong in ah gal husa tawh khang ahi ve, a sunga zong. A laisai. Khuang tum, gal dona khuang tum tawh a nu na puak in gal phual ah. Tua zah a huham, tua zah a pa ahi ve. Napoleon pen hih ciah a ling hiam, nervous a nei hiam cih khatvei kisin ahi. Kisin in ah niangtui pia in ah, hai a pia in ah, a dawn sawm laitaka a gei-ah thaupite maw, kap ahi ve. Aman ah tua thau ngai e zong ci lo, a thau gin a za lo bang aman hawp hiathiat lele. Ei bang hi leng bawsak ding hi veng maw. Amah pen nervous cih bang nei vet lo. Thau gin lam zong khatvei zong gen lo. Amau lah a Napoleon a lau hiam cih a ente pen a ciu lingling khin ta, hong puak ding hi ta hi ciang maw. Napoleon a kah ni pen Russia a do. Russia do in ah vuk nak kiat lua ahih mana Russia tuk hun a, banga summer ciang do bek ding hi. Winter a do loh ding hi, ci a hong kileh ei ve ua. Hong ki withdraw, hong kileh cianga, luipi khat a tui pen na vot mahmah ta in ah, a lei om lo. A galkapte a sungah khuam dinga ding pah e. A tungah sing kidawh suak ei. Manlanga kidawh in ah tua a galah, tuate liangko a, a singpuak tungah van a kidawh tungah sakol pai e, bangteng pai khin ta. Pai khit zawh cianga Napoleon in ah a tem tawh a gei a ding in ah, ka galkap hangsante hong pai ta un maw, evacuate khin ta, mi teng pai khin ta a cih leh kuamah tang nawn lo. Amau na si khin. Khatvei zong na hi, sining a ci om lo a, tua zah a kipiak zawh maw, a muh ciang Napoleon kap ci ve. Tua zah a commitment maw, tua zah a kipiak zawhna a muh ciang Napoleon tua ni in ah tua lui gei-ah kah cihtakin kap hi ci ve. Kei thu hih zah taka hong zui maw, thumang. Tua tan a commitment maw. A hang bel follower i cih pen maw, i makaipa i cih bangbang tana, tua zan tana hong om ciang galzawhna piang bek hi ve. Tun zong, i zuih theih, i kizuih theih lohna khat hi dinga ka up pen, Paunak sungah 29, Paunak 29, a neu 13na hi a. Vision om lohna maw, mite pen perish hi, si hi ci. Translation masa hi. King James Version hi. A yang tua translation thakah unrestrained ci ve. Mi pen ki-uk thei lo hi ci ve. A hang bel pawlkhat hi lam pai, tua pen vision a om loh man hi ci. A yang vision a om peuhpeuh leh hih lam a pai hong om nawn lo ding, pai khawm ding ci ve. Tua ahih man tua vision, followership hoihtak i neih zawh lohna zong vision hoihtak a om loh man hi kha thei. Maw, commitment, tua ciang tua attitude khawng, respect, tua support, tua ciang tua vision. South Dakota ah ka va pai leh farmer khat in ah a lo ang paipih. Ken, "I want to see your farm," ci maw. Amah a lungdam lua. Zingsang a truck sung tuanpih. A lo va tung e. A lo ka va tun leh, a lo pen na lian mahmah e. Bangzah acre hiam ka cih leh, "It's about 21,000 acres," ci e. Ka lai sai. En acre khat i neih zong liansa mahmah. Nang bangci kho na hiam i cih leh, tua tractors maw, lo kaihnate 12. Khatvei pai-a a ha 32, ken va sim ciatciat ka hih cianga. Khatvei pai-a a ha 32. Tua in 12 in a kaih hi ci. A buhci pen vanleng neu tawh a pawi ahi ve. A pawi zawh ding hi nawn lo, man tua vanleng neu tawh a faro maw, a zuih nading om hi. A man bang ci hiam cih leh, ui tal na nei ahi ve. A uite pen hong kin banga, hong kitawng in ah, a man hi ci a ci ve. "Hei, ui, Baptist-te hong phawksak teh," ci e. Ei zong Tuiphum pawlpi makai cianga, lawmpa in ah, ka zak dinga, "Baptist-te hong phawksak teh," ci. Tua cianga man, saguh maw, saguh a lot leh, a vek vua tua ui, amau a kitawngtawng teng, a saguh delh e maw. A man ah hi ci a ci ve. Pawlpi kitawngtawng i cih khawng zong maw, a saguh lot khat a om loh man hi ci. Goal om lo cihna hi ve maw, delh khop ding nei lo. Ui pen a kitawngtawng pen rabbit khat khah peuhmah lecin, a kitot lam uh phawk nawn lo ci e maw. A rabbit bekbek en ta hi cianga delh pah e. Pawlpi sung zong maw, upa khawng kitawng kei a hoih zaw nang a cihte pawl khawng a om om pen vision a om loh man ahi. A vision om peuh leh khatpa a danga i kibat lohnate, tua sanga i vision thupi zaw pekpek in maw, tua in ah hong makaih ding e. Tua hileh i cidam ding hi e maw. A vision in ah hong makaih peuhpeuh leh semkhawm ding hi mai. A hang bel bang dinga semkhawm nuam i hiam i cih leh, Rick Warren laibu tung e, purpose kidei ahi ve. Ka nuntakna hang, ka nuntakna a hang nei a nungta ka hih nop manin sepkhop ki-ut hi. Zawh khat nei ding tua ki-ut hi. Ahih leh, i lunch hong tung nai kei maw? Ok, nai khat hong tung ding. Minute 10 khawng nei lai hang e. A dang om lai hiam? Numeite zong nong dot thei hi ei. Pate buaina bekbek hi lo ahi. Om hiam? Khat peuhpeuh khangno zong. Numeite ahih leh bel sianu dawngsak pah ding e. Ok, ka laisai numeite i cih leh sia, phamawh kei, hong dong uh. Vantung gam kingah hi kei cin a maw. Ut bang pawlkhat makai lam khawng zong maw, amau ut bang pianna om lel in ah, Pasian ta bel, en bel, ken bel thei taktak ken in ah, amau hi kizopna maw. Hi hang a mi muhna pan a bel, ta dan a lim le mel bel pua zo lo. Hi hang pawlkhat in a bel, a thu a ngen uh ciang a Christ like i nuntakna bel Pasian tawh kiban theih theih nang a, tua dan a thu khong zong a ngen om in ah, siapa muhna hi leh bang, i Christian tapidaw nuntakna taktak pen bangci ciang bang nuntak ding kilawm cih khat maw. Tua khat hong dong nuam ing. Ok. Lungdam. Ei, lungdam ei. Den in ah no hong pai nunungte in ah ka innkuan ma nu mu lo na hi ve uh a. Ka tate uh, aw, muh thei ding hia. A dawnna khat ah hong zat sawm hi ngei. Ko uh khoi ung cihna hi lo ahi maw. tapa nih nei in ah, no ut thu, okay. Siang mel kei maw. Anyway. Koi, a li pen mah in ah hong omsak leu cin hi. Tua hi lo zaw. Okay. Tua, hi tua pen hi le zong. A khat zaw pen zong. Hi pen hi sang ni. A kimuh thei leh koi zaw in kua sun na sa uh cih kidong leng hoih inteh. A nu le kei hong sun na sa uh a, ahih kei leh kote nih sut nei vet lo maw. Nu le pa mel hong sun kha lo a, ahih kei leh sun, hong sun mah na ci uh hiam? Sun mah maw. Aw. Tua hi le bel tawldam huai mahmah hi ve. Nu le pa sun loh hi kha zenzen le bel koi lam pana hong piang hiam kici ding in maw. Khatna, hong sun ahih leh nu sung, pa sung mah pana hong piang hi cihna hi ei maw. Kawlgam a ciamnuihna ka zak khat. Kei ko Kawlgam paipai ta ka hih ciang uh a, no zak loh zong na zaza ta ka hi ve uh a. Ka zak khat uh pen, summet bawlte zinzin in ah, a zi un ta neih ciang a inn vengpa sun zaw cih khawng za ka hi ve uh a. Ka gen nop pen, Khrist sungah i pian le maw, Khrist sun ding hi ve. Ka tate un ko nu le pa hong sun kei le bel khasiathuai mahmah ding hi ve. I ta cih loh ding la hi lo, cih ding la hi lo, cih banga om lek om ding hi ve. Ahi hang hong sut manin ah ei zong lungkim e. Hih peuhmah pen kua a hi kei cih thei e maw. Tua tak, tua mah banga maw, Jesu sungah a nungta ka hi a ci khat in Jesu sun teitei e. I sut dan pen naih tetek leng sun tetek ding e maw. A tua bel a tua mei ve. A iang sun photphot ding e. I lungtangah siangtho zawkna deih, Pasian tawh kikholhnopna pen dangtakna nei. Gamsate in ah luitui a lunggulh bangin, tua lunggulhna pen Pasian in ah hong piak hi in ah, tua pen hong om photphot ding e. Tua zawh ciangah tua amah bang semsem ding cih pen i naih semsem le kibang deuhdeuh ding hi ve. Maw. Tua ahih kei le bel, Khristian nuntakna kici thei lo hi ve. Bang lo tetek cih pen maw, a lai sei, vangam tawh ki, vangam gimnam lo tetek hi le kilawm maw. A iang bang tetek, a hang bel Pasian i naih zawk manin ah maw, Pasian sun ding, sun semsem ding, cihna hi ei. Tua danin kidawng ni maw. A kitelsiam leh. Khat ci lai ni ei, a zawh nang hi ta ei tun. Tua zawh ciang kihong thei nawn lo ding hi. A kikhak vanglak ciang kikhak taktak ding hi. Ok. Aw le. Nitak lam zong innkuan thu zong bel kigen in cin in, hang a, kong dot nop maw. Tun, khenkhat ten bel, sai, bang ci dia, ngamtat sia khong zong phamawh kei cih dan maw, hun khat ciang Pasian in hong khel kik lel ding hi cih khong zong, honpi khat bel, tua dan a ngaihsun a kikalsun a om ci mai ni. In, yang kei ngaihsutna bang a bel, en a pate nute khang sang zong i tate khang ah Pasian naih zaw ding, Pasian mu zaw ding maw, Pasian thei zaw ding cih dan hi zong, tua dan hi bel zong cidam huai zaw maw. Tun honpi khat bang pen drug zang hi, zu ne, zatep a tuamtuam ci mai ni. In a hong kikhel kik in a Pasian thei, lungdam, lungdam mahmah hang maw, ei hang. Hi thei leh a tua dan a tun sang in a, a limlim a za dawn lo hi zong, mang, ngamtat siatna lam na lo na Pasian na le hoih zaw lo diam maw, tua. Ang dawn. Ok. Diam. Lungdam ei. Mawhna a suk a tunga zui khin ta. mawhna in a sila a a kaih kawikawi zawh cianga hong kikhel na cih bang hong kikhel thei uh bel lungdam huai maw? Ahi hang mawhna, mimawh ka hi ci-a mawhna in ama nuntakna a suksiat nai lo. A kal zong a cidam lai, a gilpi zong a cidam lai maw? A tuap zong natna a om vet lo. Tua banga mi nuntakna a na nei kankana manpha om lo ei ve. Papi khat in a tate hai pia ei ve, hai pia in a, a tate a hianga a tapa laka khat pen in a, ka ut bang gamta ning in a, ka ut ciangin a Jesu sang ning ci a ci khat om hi tua. A pan tua pa a pen a hai a sunga, a sung banga, a sunga a tui teng ci dia. Amah minsak maw? A min pen a sunga tui teng aman tawp khe khin e. Huih a sunga thunsak e maw? Thunsak in a puak kiukiau sam e. Aman zong ama hai pen bang om tak hiam cia a et leh a sung a hawmsa na hi. A pan bang gen hiam cih leh, Jesu pen ut hun hun a san theih mah hi. A hiang a hawmsa hi ta ding hi ci ve na nuntak. Mawhna in a ut teng a nek khit maw? A hawmsa hi ta ding. Na cidam lai mah ken, thului khat ka gelh, laibu khawngah kigelh nai diam, kigelh hiam thei keng in a, Jesu in a khangno lai hong pia cih pen maw? Topa Jesu pen in a, a thahat laitak, a cidam hoih laitak, kum 33 ahih mana a kisat zah, a kibawlsiat zah, tua zah in a kum 50 khawng kibawlsia hi le maw, singlamteh a zing ciang pua nawn lo ding ahi ve. Pua zo ding hi lo. A hiang a thadim laitak hong pia hi. Tua ahih man khangnote in zong i cidam laitak mah, i thadim laitak mah Pasian a ding a i piak ding hi cih. Tua i cidam mahmahna pen, Topa ka lungdam nong damsak. Zan thum zan hak phamawhsa nai lo cih pen hamphat huai e maw? Kei BD ka sin lai, zan thum zan hak e. Phamawhsa lo e sun le zan zong. Cidam mahmah cihna hi ve, lai khenkhen lel maw? A hiang tun ciang zan thum zan hak leng bel ka laisai. A kizang thei nawn lo ding kihi e. I cidam laitak, i khangmoi laitak, i thahat laitak Topa mah in. Dawimangpa'n zong tua hun laitak hong deih mahmah hi ve maw? Topa dinga kipiak kankana manpha om kei e. Tua dingin a te hi nawn lo. Niangteh hi leh a te maw? A kizat zawh ciang, a limnot loh cianga Pasian a dinga i kipiak sang, a khum laitak mah, a al laitak mah a Pasian a dinga kipia kankan, Pasian zahtakna tua kan om lo hi ve. Dawimangpa'n a khumna teng a tepkang zawh cianga a te Jesu a dinga kipiak cih pen Pasian in a hong sang mah e. A hiang Pasian pen dustbin hi lo ahi ve. Nin paihna bawm hi lo. Pasian in zong a thak sinsen, a siangtho mah deih. Tua dingin i nuntakna tua dingin zat ding hi. Ci nuam hang ei le.